N baadiŋolu, niŋ i ye a tara i be Zurich maafaŋo la Switzerland kono, aniŋ Switzerland daa wo daa, walla fo i be Germany le baŋ, niŋ a tara feŋolu le be i bulu, feŋolu minnu ye a loŋ ko i lafita ka i kii Gambia, kabiriŋ motoolu baŋ fo siiraŋolu, taabuloolu, feŋ wo feŋ ite ye a miira i si a kii noo Gambia le, ali feeroolu ke, ali niŋ Smiling Coast Transport aniŋ Shipping Company, ali niŋ i ye ɲoo moyi. Itolu be ali ye daamiŋ, wo lemu Switzerland bankoo kaŋ, saatee miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Zurich, anduŋ i ka Switzerland feŋolu bee le taa ka i kii Gambia aniŋ Germany la dulaa doolu to, minnu be ko Freiburg aniŋ Stuttgart. Walla niŋ feŋolu be ali bulu, ali lafita miŋ kii la Gambia, ali kacaa ɲooyaa 0041 796 631 176 walla 0041 793 242 362. Smiling Coast Transport aniŋ Shipping Company, wolu le naata ka ali dahandi ɲiŋ kamma la ka feŋolu kii ali ye Gambia. I daa maŋ koleyaa, kuwo bee be sooneyaariŋ. Anduŋ i ye experience o soto le niŋ i naata feŋ kiyolu la. Walla ali ye ali la feŋolu dii la ɲaamiŋ, i ka a futandi ali ye wo le ɲaama Gambia. Smiling Coast Transport aniŋ Shipping Company miŋ be ali Switzerland bankoo kaŋ, i ko i naata le ka Gambia diŋolu dahandi, niŋ a naata i la kiilaariyaa la feŋolu la, i ka minnu kii Gambia. Yes, it's the Brixton Festa. Roll out Brikama. Yuh done know this a mad settings. Body a one family. TRM and Brikama Society in Europe present to you this annual festival to raise funds for Brikama Health Center. Brixton Fiesta. When mi seh fiesta, mi mean party non-stop. And this one, it a go be mad and sick. Two nights jamming, 16 February, cultural dance, Brikama Youth Center, featuring Pa Bobo and the Tuba Kaira Band, Jali Keba and the Sutura Band, Freedom International Philanthropy, Badi Bunka, Otita, Santamba, Musafili, Keseng Keseng, our cultural masquerade dancing, Kankurang, Samayo, Kumpo, Zimba, and ticket is 50 dollars flat, hosted by Kitabu Fati and Humble Besenti. This is Body Out Promotion, Brixton Fiesta. 17 February, yuh done know this a history in the making. Joko Brikama live and direct. All white party featuring Gambia's finest and international artists. Asti, ENC, Balarangs, Not Easy, T Smalls, Viper, Reasonate out of Jamaica, Chronic Bob, Crazy, Larry King, Aki Poncho, Makadidan, Swagman Sakunda, Daddy Lempa and Slim Daddy, Penetrator, Maka B, Lady Lina, Blackout JA, Princess Menen, just DJs of the night. We have Silver Mountain out of UK, Magic Toots out of Switzerland, Fireman, Live Talk, Milinki, Escaper. The ticket is 75 dollars before midnight, 100 after. As we go with our slogan, Healthy nation is a wealthy nation. Hosted by Sticky B Promotion. The 19th February have to be there. Meŋ be keriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama, niŋ ɲiŋ ne be looriŋ. We apologize for that. Ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Muŋ ne, ite ye i taa saŋ ne baŋ? Miŋ be keriŋ n na tiisaa to. Hee, miŋ be keriŋ n na tiisaa to, niŋ i ye kiliŋ saŋ, walla i la gobeleetoolu, i ye kiliŋ wo kiliŋ saŋ ɲinnu kono, i ye miŋ be keriŋ ne maakoyi. Bayiri ɲiŋ ne mu programoo ti, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo le ko a be keriŋ ɲaamiŋ. Walla niŋ n lafita ka a moyi ko a be keriŋ ɲaamiŋ, anduŋ ŋa continuer ka a moyi ko a be keriŋ ɲaamiŋ, ali ŋa n buloo duŋ miŋ be keriŋ koto. Niŋ i lafita i la ɲiŋ tiisaatoolu soto la, aniŋ i la ɲiŋ gobeleetoolu, alitolu miŋ be UK, ali Binta Bojang kumandi, 074 638 86811. Minnu ye a loŋ ko i be Germany aniŋ wo bereberoo la, ali Aminata Ba kumandi, 0049 178 556 1239. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be Norway, ali Ɲimandiŋ Saɲaŋ kumandi, 0047 915 148 57. Faransi duŋ, ali be miŋ kumandi la, Ayi Njaay, 0033 641 546 831. Sweden duŋ, Mariama Sidibe, 0046 739 466 119. Minnu be Italy, ali Fati Haidara kumandi, 0039 351 274 5086. Walla ali si Pa Modou Bojang kumandi, 075 122 18329. Walla baadiŋolu, ali ŋa miŋ be keriŋ maakoyi, i si a je miŋ be keriŋ fanaŋ ye muruŋ, a ye ali maakoyi kibaaroolu to aniŋ kacaa diimaalu to. Walla miŋ be keriŋ, n ka a fo. Ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Bituŋ baadiŋolu, ŋa a loŋ be i baŋ. Assalamu alaikum, baadiŋolu. Ŋa ali kontoŋ koteŋ, moo be daa wo daa, kabiriŋ Gambia fo Gambia ye bantala. Duniyaa tonkoŋ naanoo to, hadamadiŋo be daa wo daa, niŋ a ye a tara ali be bulariŋ nooma le, ɲiŋ jiibeeroo la fannaa la, aniŋ lamoyiroo la fannaa la. Ŋa ali muumee la bee kontoŋ, ali too la, aniŋ ali jamundaŋolu. Ka a fo ali ye ko, alsalaamu aleykum. Kontondiroo koolaa, baadiŋolu, n niŋ ali se duŋ n na programoo kono, Miŋ be keeriŋ. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama, ŋa a dati wo le ɲaama, anduŋ fanaŋ n be continuer kaŋ ka a fo wo le ɲaama, Ala la mansabaayaa to. Bituŋ baadiŋolu, janniŋ n be duŋ na programoo kono doroŋ, n be miŋ ke la wo le mu n se Ala subhanahu wa taala tentu, ŋa a jayi, ka programoo dati niŋ ate tooma, bisimillahi rahmani rahim. Kaatu ko ate loŋ mansoo ti, mansoo miŋ ye a loŋ ko a ye ntolu dadaa, ɲiŋ ne ye a saabu waati waati n ɲanta le ka a tentu ka a jayi. N be duwaa la fanaŋ n na saabante fureelu ye, fo Ala subhanahu wa taala si i laajaŋo sooneyaa, ka foloo n na kuntii baa ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la saayiba toomaalu, aniŋ misilimoolu bee saabante fureelu. Ala wo Maarii, Ala ye neemoo niŋ kafaroo ke, ka i dundi Jannatul Firdaus. N be Ala fanaŋ daani la, ɲiŋ kamma la bii fanaŋ na programoo kono, fo a se n tanka neŋo la masiiboo la, bari a se n mantaa beŋ fanaŋ neŋo la kayiroo la. Ka kandoo ɲini a bulu, ɲiŋ kamma la bii fanaŋ programoo miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le dati niŋ bisimillahi rahmani rahim la, fo n si a kunfaa noo niŋ alhamdulillahi rabbil alamin. Bituŋ baadiŋ Gambiyankoolu, komiŋ ŋa a fo ali ɲaamiŋ bii n na programoolu be ke la ɲaamiŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko niŋ ali hakkiloo be a kaŋ nuŋ talaata luŋo, ŋa Imam Abdallah soto jaŋ ne Diba, miŋ ye a loŋ ko wo le bota Ahmadiyya Muslim Community in Baltimore. Yoo, n niŋ a ŋa kacaa soto jaŋ, kacaa miŋ ye a loŋ ko wo le sunta Ahmadiyaalu la kuwo la, aniŋ moolu la ɲoomoyibaliyaa, fahaamubaliyaa kuwolu to, ŋa wolu kacaa jaŋ ne. Wo kono, moo jamaa ye londoo soto jee, moo jamaa fanaŋ naata a loŋ muŋ ne be keeriŋ. So ɲiŋ ne ye a saabu wo luŋ, ŋa laahidoo dii le de, ka a fo ko n be moo doolu fanaŋ samba la naŋ jaŋ ne, minnu ye a loŋ ko i maŋ ke Ahmadiyaa ti. Bayiri m bee ko misilimoolu loŋ, ali haketu, bayiri m bee ko mu misilimoolu ti, bari ɲiŋ doolu ko i ye Ahmadiyaa lafaa jee, bari ɲiŋ doolu wolu maŋ feŋ lafaa jee, i ko le ko doroŋ misilimoolu. So baadiŋolu, wo le ye a saabu bii ŋa imaam baa le samba ali naŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le mu ntolu faŋo la imaamoo ti, miŋ mu Imaam Sidi Ali Jaane ti. Daliiloo miŋ ye a saabu ŋa Imaam Sidi Ali Jaane samba naŋ bii, wo lemu ɲiŋ ti ko ate mu moo le ti, moo miŋ ye a loŋ ko Ala ye a fanaŋ so baake. M maŋ a fo faŋ londoo la karoo la, bari niŋ i naata a jiibee moo loŋ, moo miŋ ye a loŋ ko a siita duniyaa bee le kono. Bayiri duniyaa bii, niŋ i naata a jiibee moo jumaa le siita duniyaa bee to, wo loŋ moo ti, moo miŋ ye a loŋ ko a niŋ nasiyoŋ saba siita. Ɲiŋ nasiyoŋ saboolu duŋ, wolu lemu jumaalu ti? Foloo foloo, Imaam Sidi Ali Jaane, a wuluuta Gunjur le, a mu Gambiyankoo le ti, anduŋ Gambiya moofiŋolu le bi jee, walla a wuluuta moofiŋolu le kono, a niŋ moofiŋolu siita. Imaam Sidi Ali Jaane naata taa karaŋo la Saudi Arabia, ka taa fo Egypt dulaalu to. Ŋa a loŋ ne ko Egypt niŋ Saudi Arabia, jumaalu le be wolu to, wolu le mu Araaboolu ti. Walla Imaam fanaŋ a siita Araaboolu kono le, moo miŋ ye a loŋ ko a siita Araaboolu kono, a ye karaŋo ke jee, fo a ye a kunfaa, walla wo ɲanta Araaboolu loŋ na le. Yoo, ɲiŋ temboo to, Imaam Sidi Ali Jaane be siiriŋ daamiŋ, wo le mu Sweden bankoo kaŋ ti. Jumaalu le be Sweden, wolu le mu tubaaboolu ti. Walla Sidi Ali ɲiŋ temboo to, a ye mee miŋ ke Sweden, n te a bee konti noo la, bari n si a fo ali ye ko a tambita sanji 20 la le. Moo miŋ ye a loŋ ko a ye sanji 20 aniŋ feŋ ke tubaaboolu kono, niŋ wo maŋ tubaaboolu loŋ, moo doo te tubaaboolu loŋ na wo ti walla. So, ɲiŋ ne ye a saabu, ɲiŋ jamaani saboolu, ɲinnu le be duniyaa, ɲinnu le fembaa mu duniyaa ti. Niŋ i maŋ ke Araaboo ti, i be ke la tubaaboolu ti, niŋ i maŋ ke tubaaboo ti, i be ke la moofiŋolu le ti, anduŋ ŋa a loŋ ne faŋ n na diinoo be sabatiriŋ ɲiŋ dulaalu le to baake baake. Afirikaŋo ye diinoo muta a bambanta, Araaboo ye diinoo muta a bambanta, tubaaboo fanaŋ diinoolu be n na jaŋ, bari tubaaboolu waatoo doolu n ka i jiibee le ko i maŋ ke diina dunkeelu ti. Bari i naata hadamadiŋo la ɲantoo diya la ka tambi moolu la, n ka minnu kumandi ko wolu le mu misilima bankoolu ti. So, baadiŋolu, ɲiŋ ne ye a saabu ŋa Imaam Sidi Ali samba naŋ jaŋ puru n niŋ a ye naa kacaa. N na kacaalu kuŋo be ke la miŋ ti, wo le mu headlines ti. Jumaa le mu misilimoo ti, aniŋ jumaa le maŋ ke misilimoo ti. Ala ɲaa koto. N maŋ a fo moolu ɲaa koto, bayiri moolu la judgment wo maŋ kummaayaa. Bari Ala ye muŋ ne fo, jumaa loŋ misilimoo ti, aniŋ jumaa le maŋ ke misilimoo ti. Bii n na kacaalu be tara la wo le to. Aniŋ jamaa jamaa butuŋ ɲaato, kacaa be n taa la montaroo waati kiliŋ na, n bi naa telefonoo yele la montaroo waati talante. Programoo bee be ke la montaroo waati kiliŋ ne ti aniŋ talaa. So alitolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko ɲaato siniŋ niŋ ŋa telefonoo yele, n dalita ka a ke ɲaamiŋ, bii fanaŋ n be a ke la wo le ɲaama. N lafita le niŋ ɲininkaari bi jee walla kafundaŋolu be tara la jee, a bee si ke fammajiyo kono to aniŋ horomoo aniŋ buuɲaa. Bayiri horomoo niŋ buuɲaa be daa wo daa, sonkoo buka ke noo wo to. Horomoo niŋ buuɲaa be daa wo daa, ɲoo saboo buka ke noo wo to. Bari muŋ ne ka ke jee, a ka ke ɲoo karandoo le ti, a buka ke ɲoo korindoo ti. So, wo kamma la baadiŋolu, nte feŋ wo feŋ ke la doroŋ, m batu ŋa a fo Imam ye. Imam, bisimilahi, miŋ be keeriŋ programoo kono. Ali niŋ baara baake faa, m be kontoŋ na aniŋ n na lamoyirilaalu be duniyaa daa wo daa. M be i bisimila la programoo to, programoo ɲiŋ ntolu dammaa nte bii, bari kabiriŋ biriŋ nuŋ a ka diiroo ke feŋ ne la miŋ ye a loŋ ko hakkilimaalu muumee bee ka taaritaa soto jee le. Wo ye a tinna programoo ɲaatonkoo ti, m be a fo la abaraka baake, baawo i be kibaari ɲiimaa dii kaŋ moolu la, information betoo dii kaŋ moolu la, kuu wo kuu niŋ ye a tara a ye moolu la baluwo maa le. Wo to, m be a fo la i ye ko abaraka baake, anduŋ m be a fo la lamoyirilaalu fanaŋ ye ko i ye abaraka baake. I ka waatoo miŋ dii ite la aniŋ ɲiŋ programoo la, m be a fo la i bee ko bisimilla programoo to. Abaraka baake Imam, ŋa i tentu, ŋa i jayi, butuŋ baadiŋolu, ntelu le ŋa wo moyi ɲoo la, ɲiŋ ne mu Imam Sidi Ali Jaane ti. Komiŋ ŋa somari miŋ bee dii ali la teŋ, ɲiŋ ne mu Imam ti, butuŋ saayiŋ doroŋ, n niŋ ali si duŋ programoo kono. Programoo de, a te ke la ko n na diinoo niŋ taraɲaa, bayiri n na diinoo niŋ taraɲaa, moolu ka kumandiroo ke le miŋ ye i jaakali misilimeyaa kono, i ye ɲininkaaroo ke. Bari programoo bii m be a ke la ɲaamiŋ, miŋ be keeriŋ nuŋ de. Bayiri ɲoomoyibaliyaa be diinoo kono, ɲoo saboo be n dammaalu teema sako Gambiya, ntolu ŋa miŋ loŋ, wo le mu teebeŋ kambeŋo ti, wo le mu ɲiŋ ti ko kirisitiyanoolu ye tara jana, misilimoolu ye tara jana, ɲiŋ doolu ye tara jana, moo wo moo be i la diinoo kaŋ, a ye a tara n dammaalu maŋ boyi ɲoo kaŋ ka fitinoo ke ɲoo la. Bayiri niŋ i naata a jiibee Gambiya, i ka ɲiŋ fo faŋ, niŋ Kirismasoo siita, i buka a loŋ jumaa le mu misilimoo ti, i buka a loŋ jumaa le mu kirisiyanoo ti. Bari n naata fanatikoo doolu moyi kawandilaalu kono minnu ye a loŋ ko baadiŋolu, ka a fo faŋ misilimoo maŋ ɲaŋ na a fo la a ɲoŋ misilimoo ye Merry Christmas, wolu siifaalu. Yoo, tuma la miŋ na wolu be keeriŋ, ntolu minnu ye a loŋ niŋ waati wo waati ɲoo saboo keta lonnaalu teema, ntolu lonnaalu, ntolu lombaloolu, ntolu le ka toora. Walla Imam, ŋa dundi programoo kono, foloo foloo a si ke moo doolu bi jee i naata jiibeeroo la, jamaa baa ye i loŋ ne, i ye i la videolu je le YouTube, i ye i too moyi le. Bari a si ke kiliŋ kiliŋolu be jaŋ ne minnu ye a loŋ ko i maŋ i loŋ. Bari ŋa domondiŋ fo i ye le jumaa le mu Imam ti, Imam wuluuta daamiŋ. Bari saayiŋ cokoree ka diyaa woloo faŋo daa le kono. Imam, bisimilahi, niŋ misaali fee moo miŋ maŋ i loŋ, a ko muna jumaa le mu ɲiŋ Imam Sidi Ali Jaane ti? Jumaa le mu Imam Sidi Ali Jaane ti? Wallahi, i ye Sidi Ali fo ɲaamiŋ, i ye a muumee bee le baŋ. Gambiyankoo le mu, Gunjurunkoo le mu, hata Bojana mu, m baa niŋ m faa, baawo yen diyaata le, a ye n kuluu. Anduŋ a ye n na karaŋ muumee bee miŋ tuu ŋa a ke a bulu, a maŋ tara looriŋ feŋ wo feŋ kaŋ fo Ala la Alkuraana baa le mu aniŋ diinoo aniŋ kuluuriŋ ɲiimaa. Ŋa wo le soto ate hata Bojaŋ bulu. Nte Gambiyankoo le mu ti, ko ŋa a fo ɲaamiŋ, Fata fiŋo le mu n ti, m bee ate jikoo kiliŋo, m bee be ate, m bota ate bundaa kiliŋo le kono. Wo koolaa, a naata n kii n taata karaŋo la, folota Tunisia, bota Tunisia, n taata karaŋo labaŋ Egypt. Yoo, wo wuccoo muumee bee kono, Arab bankoolu jamaa baa n taata i to le, Saudi Arabia, Kuwait, a tondi Libya, Tunisia, Morocco, Arab bankoolu jamaa, n na wo karaŋ wuccoo kono, n taa banku jamaa le to jaabe, ko niŋ kuu mu, n si a fo le ko n na fahamuru baa, baa, baa tumoo la, karaŋo faŋo la karoo la, ŋa a muumee bee ke wo Arab jamaanoolu le kaŋ. Bari karaŋo faŋo ŋa a ke Egypt le, Azhar University to, n labanta jee le to. Bisimila. Wo koolaa, ko i ye a fo ɲaamiŋ, n naata sii Sweden jaŋ, n meeta Europe kono, ŋa a miira capital baalu bee miŋ be jaŋ, almost, n si a fo Sweden ko, i maŋ a loŋ Europe kono jaŋ, i muumee bee le maa, bari n be siiriŋ permanently Sweden jaŋ ne sanji 20 niŋ feŋ. A ka muluŋ ko, ko i ye a fo ɲaamiŋ doroŋ, ɲiŋ aada saboolu, ɲiŋ sabati dinkiraa saboolu muumee bee, niŋ kuu mu n sabati i muumee bee le to. Fatafiŋolu la karoo la, Araaboolu la karoo la, aniŋ tubaaboolu la karoo la. So, ɲiŋ ne mu almaameyaa, n be wo le la jaŋ sanji 20 niŋ feŋ saayiŋ. Anduŋ, wo wuccoo kono fanaŋ, programme jamaalu n ka a ke le, niŋ ite faŋo, ite faŋ keta sababu baa ti miŋ ye a tinna ka wo programmoolu ke. Wo ɲaama fanaŋ na wuccoo kono fanaŋ ka programmoo faŋo ke le, kari, maanaam lookuŋ wo lookuŋ nuŋ, wo tumoo n ka a kii ka taa Radio Gambia, ka a fo a ye ko Al Hadith programme. Bari programmoo ɲiŋ naata loo le kuwolu ɲiŋ labaŋo la. Alaa kulli, n be na katoo muumee bee kaŋ pour ka karandiroo dii moolu la domandiŋo miŋ ye a loŋ ko ŋa a kafu ɲoo ma, ka bo Hataa bulu, aniŋ ka bo Araaboolu bulu, aniŋ ka bo tubaaboolu bulu. Bisimila. Ka muluŋ ɲiŋ ne mu n loo dulaa ti, n be n temboo miŋ to teŋ. A baraka baake Imam, ŋa i tentu, ŋa i jayi, wo mu proper summary le ti. Saayiŋ n be miŋ ke la doroŋ baadiŋolu, ali ye a loŋ ne jumaa loŋ Imam Sidi Ali Janneh ti, saayiŋ n niŋ ali se duŋ programmoo kono. Imam, foloo foloo n be ɲininkaaroo miŋ samba la naŋ, bayiri niŋ i naata a jiibee ntolu dammaalu, confusionoo bi jee le, misilimoolu, i se misilimoolu je misaali fee, ntolu faŋo dammaalu n si a fo ko, niŋ i ye a tara i ka ɲiŋ ke, i mu kaafiroo le ti. Niŋ i ka ɲiŋ ke, i mu kaafiroo le ti. Ok, ka moo ke kaafiroo ti, a sooneeyaa baata ntolu bulu. Bari Imam, Araabu kaŋo foloo foloo, janniŋ n be duŋ na diinoo faŋ kono, muŋ ne mu kaafiroo ti? Kaafiroo. Komi ntolu Mandinkoolu, misaali fee Mandinka kaŋo kaafiroo, muŋ ne mu kaafiroo ti? A baraka baake, ɲininkaaroo lookuuta baake, a naata waatoo faŋo la. I ye a loŋ paa kaŋ wo kaŋ, kantiyo miŋ taa mu kumakaŋo ɲiŋ ti, wo ye kumakaŋo ɲiŋ landi miŋ ye, wo le mu tooɲaa tooɲaayaariŋo ti wo kumakaŋo ye. A be ko niŋ moo ko i ye misaali fee ko kaafir, kumakaŋo ɲiŋ maŋ ke Mandinka kaŋ ti, a maŋ ke Suruwaa kaŋ ti, a maŋ ke Angalee kaŋ ti, a mu Araabu kaŋo le ti. Araabu kaŋo duŋ, walla kaŋ wo kaŋ faŋo, niŋ i ye a moyi, koto fula si tara noo a la le. Niŋ i naata kaŋo dammaa la karoo, diyaamoo dammaa la karoo la, a kotoo mu miŋ ne ti, aniŋ niŋ i naata misaali fee diinoo la karoo la, a kotoo mu miŋ ne ti. Diinoo la karoo la, wo le mu dinkiraa ti ɲanta kotoo miŋ nooma la kaafiriyaa la karoo la, ka a fo kaari mu kaafiroo le ti diinoo la karoo la, ɲanta jee le nooma la baake. Ɲiŋ kamma, moolu minnu ka a fo ɲoo ye kaafiroolu, i maŋ ke Araabu kaŋ foolaa ti, bari diina kuwo le ye a tinna i ka a fo ɲoo ye kaafiroo. Araabu kaŋ foolaa faŋo jaatoo, wo la kaŋo miŋ ye Araabu kaŋo karaŋ noo, kaafiriyaa mu kuu fula le, a si ke noo koto jamaa si tara a la. Bari a be looriŋ miŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ka suturaroo ke feŋ na miŋ ye a loŋ ko i ye a loŋ ne ko ɲiŋ mu kuu looriŋo le ti, i ye a sutura. Wo le mu i ye a muura, i maŋ soŋ a la. Misaali fee, i ko i ye ko Ala naata kiilaariyaamoo kii le, kiilaariyaamoo ko teŋ, a ko teŋ, a ko teŋ, kabiriŋ kuwo foloo fo a labaŋ, i ye a muumee bee saatee. Kabiriŋ i ye a moyi, i ye a loŋ ko ɲiŋ mu kuu le ti, ɲiŋ be liimaaniyaa moolu bulu ko ɲiŋ ne mu i la kuwo ti, i ko nte maŋ soŋ a la, wo le mu ɲiŋ ti balannaa. Balannaa. Niŋ n be a fo la Mandinka kaŋo to. Niŋ n be a too fo la Mandinka kaŋo to, n be a fo la ko balannaa. Balannaa. Miŋ ye a loŋ ko a balanta le. Moo duŋ i buka balaŋ noo kuu la, i maŋ miŋ fo i ye. Wo le ye a tinna Mandinkoo ka a fo miŋ ye kaafiroo, niŋ i naata diinoo la karoo la, wo maŋ ke kaafiroo ti. Bari itolu ye a miira ko i ka kumakaŋo ɲiŋ miŋ fo, wo si fo noo moo wo moo ye le hani, bari diinoo la karoo la moo te ke la noo kaafiroo ti diinoo maŋ yitandi miŋ na. Wo le na Alkuraanoo ka a fo i ye ko, "Inna bima ursiltum bihi kafirun." Alitolu annabiyomoolu, i naata ali kiŋ kaŋ miŋ na, n kaafiriyaata a la, wo le mu n maŋ soŋ a la, n balanta a la. Moo te ke la noo kaafiroo ti, moo miŋ ye a loŋ ko i maŋ feŋ fo a ye. Ite moo hayinaŋ na doroŋ i ye a fo ko a mu kaafiroo ti niŋ Araabu kaŋo la, niŋ diinoo la karoo la. Niŋ n be kaafiroo fo la n faŋo la karoo la, wo le mu ɲiŋ ti balannaa, moo miŋ ye a loŋ ko a balanta, anduŋ i buka balaŋ noo kuwo la i maŋ miŋ fo i ye. I maŋ miŋ fo i ye. Yoo, woto ite moo je la misaali, i be a je a yitaa la doroŋ, i ko saloo siita, a maŋ soŋ saloo la, i ko kaafiroo hayina a bitaa la hani. A ɲininkaa baŋ, fo a ye a loŋ ne saloo be keeriŋ ne baŋ, fo a miŋ mu saloo, fo a ye a loŋ ne baŋ, fo a ye i la diinoo loŋ ne baŋ. I keta Christian ti walla i keta Muslimoo ti, fo i ye i la kumoo fo a ye le baŋ. Niŋ i ye a tara i ye a fo a ye, i niŋ a siita, i ye kuwo yitandi a la ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne mu i la kuwo ti. Niŋ a ye a moyi fo ka baŋ, a ko i ye ko m maŋ soŋ, m balanta a la le, wo tumoo la, i si a fo naŋ Arabu kaŋo la ko kafara, a kaafiriyaata le. Kaafiriyaa faŋo diinoo la karoo la, kantokoleyaa kaafiriyaa bi jee le, dankeneyaa kaafiriyaa bi jee. Kantokoleyaa kaafiriyaa, wo maŋ moo bondi misilimeyaa kono, bari dankeneyaa kaafiriyaa, wo le ye moo bondi misilimeyaa kono. Misaali m fee. Moo miŋ ko a sonta ko ɲiŋ Isilaamoo la ɲiŋ tunkuli luuloolu la, a sonta i la ko tooɲaa le mu, i ɲanta taama la. A sonta ko Ala te keeriŋ fo Ala kiliŋ, Muhammadu mu Ala la kiilaa le ti, a sonta ɲiŋ na ko a ɲanta ka sali le, a sonta ɲiŋ na ko a ɲanta ka suŋ ne, a sonta ɲiŋ na ko a ɲanta ka hijoo bo le, a ɲanta ka jakoo dii, a sonta ko kuu tooɲaayaariŋo le mu a ti. A maŋ a muta faniyaa muumee, a laata ko tooɲaa le mu, a la wo laa le ka a fo a dankeneyaata le silaŋ ko misilimeyaa wo mu tooɲaa le ti. Niŋ sali waatoo siita a maŋ soŋ sali la, i ye a ɲininkaa muŋ ne la i maŋ sali, a si naa lanjuroo samba i ye, a te a fo la ko m maŋ ɲaŋ ka sali de, a te a fo la saloo nafaa te a la, bari a si naa lanjuroolu kata ka naa i samba i ye. M maŋ a ɲaa le soto, walla m maŋ feŋ ke, bari a te a fo la ko saloo maŋ beteyaa, saloo nte sila ti. Wo siifaa i ka a fo wo le ko, a tondi, wo maŋ ke dankeneyaa kaafiriyaa ti, wo mu misaali m fee ko moo miŋ ye a loŋ ko katakoleyaa, bari a maŋ ke ka a fo ko a la dankeneyaa faŋo a kaafiriyaata wo le. Wo le ne i ka a fo ko kantokoleyaa kaafiriyaa niŋ dankeneyaa kaafiriyaa. Kantokoleŋ kaafiroo, wo mu misilimoo le ti, bari Ala sookilaa le mu a ti. Bari dankeneyaa kaafiriyaa, wo le mu ɲiŋ ti a maŋ soŋ muumee muumee ke ko Ala bi jee le, a maŋ soŋ ko Isilaamoo mu tooɲaa le ti, i le dante a ye ko la. Niŋ i ye ɲiŋ kuwolu bee fo a ye fo ka baŋ ko Ala bi jee le, Muhammadu mu Ala la kiilaa le ti, i ɲanta sali la le, i ɲanta suŋ na, i ye wolu muumee bee fo a ye fo i ye a baŋ, a ko i ye ko m maŋ soŋ ko Ala bi jee le, Muhammadu kunti jee, ndaa te sali kuu de, ka a fo wo le ko dankeneyaa la karoo la, a maŋ duŋ ka misilimeyaa sansaŋ ko. Wo le ye a tinna wo to dankeneyaa kaafiriyaa bi jee le, aniŋ kantokoleyaa, walla salayaa, walla ŋooma kaafiriyaa bi jee le. I si moo doo je a ka suŋ, a buka sali waatoolu ke a ɲaama. Bari niŋ i ye a ɲininkaa, fo i ɲanta sali la le baŋ, a si a fo i ye haa, n ɲanta sali la. Muŋ ne la i buka sali, balaŋo le ye a tinna, walla tooroo, walla kuu le bi jee miŋ ye a tinna a buka sali. So, wo maarii, kaafiriyaa miŋ be a kunto, i ka a fo le ko, a tondi kantokoleyaa, walla i si a fo ko misaali m fee ko ŋoomoo, walla i ka a fo ko kufuru inaad. A maŋ ke ka a fo ko, Arabu kaŋo to i ka a fo wo le ɲaama, wo le mu balaŋ muluŋo le be a bulu, a sali, seyitaane mininta a la, m be a fo la ɲaadii le. Bari a maŋ balaŋ feŋ ko la, a tondi ko misilimeyaa wo ɲanta taama la. Niŋ misaali m fee wo moo siifaa, niŋ fitinoo naata misilimoolu niŋ moo koteŋ miŋ maŋ ke misilimoo ti, a ka laa misilimoolu le kaŋ kaatu ate faŋo jaatoo misilimoolu ti, bari a naata ke moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la Isilaamoo balaŋo le be a bulu, koleyaa le be a bulu, walla m be a fo la ɲaadii salayaa kuwo le be a bulu jee. Bari a sonta le ko Isilaamoo ɲanta ka taama le. Niŋ i ko ɲiŋ ye kaafiroo, miŋ ye a loŋ ko dankeneyaa la karoo la, i ye a fo a ye le fo ka baŋ a balanta wo daa te Islam, wo pareeta baŋ hani i ko feŋ ko a si i kelandi noo le. Bari ɲiŋ doo miŋ ye a loŋ ko wo kantokoleyaa walla m be a fo la ɲaadii ŋoomoo le mu, aniŋ salayaa le mu, wo le ye a tinna a maŋ, wo te soŋ na ka misilimoo kelendi. A te misilimoo neŋ na, a te Isilaamoo neŋ na, a te Ala dooyaa la, a te feŋ wo feŋ bulu kaatu a laata ko tooɲaa le mu. Bari a te suufoolu le maŋ a samba noo. A dankeneyaa, bari a suufoolu le maŋ a samba noo tooɲaa kaŋ. Wo le ko siifaalu, waati wo waati i niŋ i benta doroŋ, i ka i kata le puru i ye a domandiŋ domandiŋ i fee fo i suufoolu si naa nooyaa noo Ala la siloo nooma. A munta ka kaafiriyaa, niŋ i ye a fo i ye doroŋ, wo le mu danteeroo ye ke a moo ye foloo, wo koolaa a naa kaafiriyaa. Bari kaafiroo faŋo jaatoo Mandinka kaŋo to, wo le misaali m fee ko balaŋnaa, moo miŋ ye a loŋ ko a balanta. Balanta, ok. A balanta. Anduŋ i la kaŋ faŋo la, moo te balaŋ na noo kuu la i maŋ miŋ fo a ye. Ka muluŋ ɲaama, kaari kaafiriyaata, wo le mu kaari balanta. Dankeneyaa moo, wo le moo miŋ toŋondita. Ok. Bisimilahi, Imam, waatoo doolu, i si moolu moyi niŋ kawandoolu be keriŋ, misaali fee, ŋa moo doolu moyi le minnu ye a loŋ ko, misaali fee, niŋ a naata haraamoo niŋ halaaloo, ŋa a loŋ ne ko kuwo doo haraamuta, misilimoolu ka a ke, wo te ke noo la kaafiroo ti. Bari haraamuroolu siyaata le. Misaali fee, ŋa kawandilaalu moyi le minnu ye a loŋ ko i ka a fo n ye ko misikoo faŋo haraamuta le. Yoo, n naata domoroo doolu fanaŋ jiibee minnu ye a loŋ ko i ka a fo n ye ko Misaali fee, niŋ i be Tubaabuduu jaŋ, a maŋ siyaa ntolu la Afrika jaŋ ne de, bari niŋ i be Tubaabuduu jaŋ, i si a fo i ko ɲiŋ doo mu halal soap le ti, ɲiŋ doo wo le mu, wo maŋ ke halal soapoo ti. Walla i si a je ko, i si a fo i ko ɲiŋ paree kaari wo le mu halal paree ti, ɲiŋ paree kaari wo le mu, wo maŋ ke halal paree ti. Walla waatoo doolu i si a fo i ko, musoo maŋ ɲaŋ na kee ɲaroo duŋ na, kee maŋ ɲaŋ na musu ɲaroo duŋ na. Niŋ musoo ye kurutu jaŋo duŋ ntolu yaa, i ka a fo saayiŋ i pareeta kaafiriyaa la walla a haraamuta le. Imam, ɲinnu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko n lafita le i ye i bondi moolu ye ɲoo to fanaŋ. Bayiri ɲiŋ dulaa moolu ka kuwo miŋ bee haraamu de, Imam, ŋa a miira de, ntolu ka a bee beŋ haraamu domoolu la de, aniŋ haraamu duŋo. Yaa, a beteyaata baake paa. I ye a loŋ ko n ka miŋ fo kaafiriyaa la kumoo la, halaaloo maŋ ke ntolu la kaŋo ti, Araaboolu la kaŋo loŋ. Haraamoo fanaŋ maŋ ke n na kaŋo ti, Araaboolu la kaŋo loŋ. Kuu domandiŋ naata ka ke ntolu kaŋ miŋ mu ɲebataa ti, niŋ ŋa kumakaŋo ɲiŋ taa moolu bulu, sako Araaboolu bulu, ntolu ka a foloo doroŋ ŋa taa, a ye a tara kumakaŋo lasiloo faŋo jaatoo maŋ wo loŋ a ɲaama. Niŋ i naata haraamoo la karoo la, miŋ ka haraamuyandiroo ke, wo mu Ala le ti. Feŋ ti jee miŋ ye a loŋ ko, hani kiilaa ɲiimaa buka haraamuyandiroo ke, a ka haraamoo le bankendi moolu ye, Ala ko a ye miŋ haraamuta, a si a fo moolu ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ noŋ. Halaaloo fanaŋ jaatoo be wo le ɲaama, kiilaa te feŋ halaaliyandi la noo moo ye, bari Ala le ka feŋolu halaaliyandi moolu ye, kiilaa ka naa banke ka a yitandi moolu la. Niŋ i ko minnu mu halaaloo ti, aniŋ minnu mu haraamoo ti. Nafata fillaa faŋo silaŋ, a ɲaa tiliŋ jee le de, i ka halaali siiseelu je jee le. Haa. Halaalu. Niŋ i ko halaaloo, niŋ i ye a fo, niŋ i ko halaaloo misilimoo ye, ate ka ɲiŋ ne muta ko Ala ye miŋ dandi n be wo le la. Ate ka wo le muta. Ala ye miŋ dandi, Ala ko miŋ ɲanta ka ke, i ka a fo le ko halaaloo. Misilimoo be daa wo daa, niŋ i ko halaal kuwo doroŋ, i ye a fo niŋ Arabu kaŋo la, halaal, a ka ɲiŋ ne muta ko Ala ye miŋ dandi n ye. Ala ye miŋ dandi n ye. Yoo, niŋ i ko fanaŋ haraam, wo le mu a ka ɲiŋ ne muta ko Ala ye miŋ haraamuyandi, a maŋ ɲaŋ. Kumakaŋo ɲiŋ mu Arabu kaŋo le ti. Bari niŋ i naata misaali fee ko ite Mandinkoo, nte Mandinkoo ti, niŋ ŋa a fo n faŋo la kaŋo la, minnu mu halaaloo ti, wo le mu betemaa miŋ ye a loŋ ko a daata n ye puru ŋa a domo. Betemaa miŋ ye a loŋ ko a daata n ye puru ŋa a fo. Betemaa miŋ ye a loŋ ko a daata n ye puru ŋa a duŋ. I ka a fo le ko halaaloo. Wo le mu betemaa, kuwo miŋ ye a loŋ ko a beteyaata, toora maŋ taa tara la a foolaa ye, a keelaa ye, a domolaa ye. I ka a fo le ko halaaloo. Iyo, niŋ i naata misaali fee diinoo la jeeroo la ɲiŋ dinkiraa to. Fo niŋ i be siiriŋ i ye saajii kotoŋo je a be tambi la. Wo saajii kotoŋo ɲiŋ faŋo jaatoo mu halaaloo le ti, a tara a be taama la a siŋo le i ɲaa la. A mu ite ye halaaloo le ti. Maariyo miŋ mu daarilaa ti, a ye saajiyo ke halaaloo le ti janniŋ i be a kanatee la. A ka muluŋ ko a ye wo miŋ be tambi la i ɲaato, a be ɲaamoolu ɲimi la, a be miniŋ miniŋ na, a be taa la i ɲaato, wo mu ite ye halaaloo le ti. Sewu tuuraa miŋ be a daa la, wo be tambi la jana, wo mu ite ye haraamoo le ti. I bee be kendeyaariŋ ne de, ɲiŋ doo mu halaaloo ti i ye, ɲiŋ doo mu i ye haraamoo ti. Silaŋ niŋ i naata i domo waatoo siita, saajii tuuraa ye wo faa, i ye a suboo je laariŋ. I be ɲininkaaroo ke la fo halaaloo loŋ baa walla haraamoo loŋ baa, baawo saajiyo ɲiŋ, janniŋ a ka faa halaaloo loŋ. Sewo ɲiŋ mu haraamoo le ti janniŋ a ka faa. I be faariŋ niŋ suboolu be laariŋ. I te ɲininkaari ke la jamaa le mu halaaloo niŋ haraamoo, sako niŋ i ye a tara i kuŋolu be laariŋ daa, sewo kuŋo be laariŋ sewo suboo daa la. Saaji kuŋo be laariŋ saaji suboo daa la. Niŋ i naata i be saaji suboo le taa la i taa, baawo saajiyo janniŋ i ka a faa a mu i ye halaaloo le ti. I ka Ala miŋ too fo a kunto, wo buka a ke halaaloo ti. Ala ye a daa le ko halaaloo loŋ. A ye ite yaamari ko misilimoo, niŋ ite be feŋo miŋ kanatee la halaali feŋolu kono, a ye minnu halaaliyandi i ye, i ye a fo bisimillahi wallahu akbar. A ko ite misilimoo. A naata ite misilimoo fanaŋ na a fo i ye ko moolu minnu maŋ ke misilimoolu ti, kitaabu dunkeelu, niŋ i ye a tara i ye halaali feŋolu minnu ŋa i halaaliyandi alitolu ma, niŋ i ye wolu faa, i la wo suboolu ali si i domo noo. Woto silaŋ niŋ halaaloo naata i ɲaato, i be miŋ ɲininkaa la, ɲiŋ mu niisoo le ti baa fo baa loŋ walla saajoo, niŋ i ko i ye sewo loŋ, i be a fo hani ko. Bari niŋ i ko niisoo loŋ walla baa walla saajoo walla siisee loŋ, a te a yita i la haajoo la, kaatu wolu biriŋ i be kendeyaariŋ, i be halaaliyaariŋ i kaŋ. I kanateerilaa, Ala too foo miŋ ka ke kanateeroo kunto, wo mu kuu le ti miŋ ɲanta ite ma ko misilimoo, bari i suboo mu halaaloo ti i ye, niŋ i ye a tara moo doo ye i faa kitaabu dinkeeri kono miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke misilimoo, kaatu fenkoo ɲiŋ faŋo, a la siloo mu halaal. Misaali be paa. Kiilaa ɲiimaa la waatoo la. Hade. A la nomo ɲoomaa Na Aisha. Ala maŋ Ala duɲa la a ma. Amin, Allahu ya Rabbi. A ye kiilaa ɲininkaa, a ko a ye ko, ite Ala la kiilaa, suboolu ka naa n kaŋ ne de, i ka naa n kaŋ ka bo daamiŋ wolu maŋ ke misilimoolu ti. Kabiriŋ a ye ɲiŋ fo kiilaa ye, a ko kiilaa, silaŋ m be miŋ ne ke la, a ko a ye niŋ i be a domo la Ala too fo a kunto. Ɲiŋ dinkiraa to, Aisha ka suboo miŋ ɲininkaa ka naa a kaŋ. Wo suboo maŋ ke seewu suboo ti. Anduŋ a subumaa le ka naa faariŋ bandiŋo, a maŋ ke ka a fo ko a ye kendemaa, kaatu niŋ i be ka a fo beeyaŋo ye suboo. Maadaama, fo niŋ a tara misaali baa, ite a labaŋ subuyaa le i si a to, bari a kendemaa wo maŋ naa a kaŋ, kaatu moo be a fo la ko beeyaŋolu le ka naa n kaŋ, bari a subumaa le mu, a subu dadaariŋ pareeriŋ bandiŋo. Hade. Wo to biriŋ a ye wo fo kiilaa ɲiimaa ye sallallahu alayhi wa alihi, kiilaa ye ɲiŋ ne fo a ye ko niŋ i be a domo la, i si Ala too fo a kunto. Silaŋ a ye ɲiŋ baŋ, a ye ɲiŋ kuwo taa a yitandi ne. Wo le mu ɲiŋ ti ko, a ka suboo miŋ ɲininkaa, halaalu suboo le mu, a la lasiloo faŋ janniŋ i be a faa la. Bari a ka suboo miŋ ɲininkaa, niŋ i ye a tara salati halaalu suboo nte, misaali be, niŋ seewu suboo le mu, tenduŋ nuŋ kiilaa be a fo la a ye kana a maari, baawo wo to seewu suboo a koliŋ ka seewoo faŋo, wo mu haraamoo le ti misilimoolu ma, ka suboo domo. Wo to niŋ i ko halaaloo aniŋ haraamoo, halaaloo wo le mu Ala ye miŋ domoo dandi karoo la karoo la. Halaaloo wo le mu Ala ye sitifaanoo miŋ duŋo dandi n ye sitifaanoo la karoo la. Halaaloo wo le mu fooroo miŋ Ala ye a dandi n ye fooroo la karoo la. I ka a fo le ko halaaloo. Hani jiyo, miŋ feŋolu, halaaloo bi jee. Haraamoo fanaŋ wo le mu Ala ye miŋ haraamiyandi. Kiilaa ɲiimaa nene maŋ naa ka ɲinnu halaaliyandi walla ka i haraamiyandi, bari a ka i la halaaliyaa niŋ i la haraamiyaa le yitandi. Niŋ i naata sitifaanoo la karoo la. Hade. Sitifaanoo diinoo waati wo waati niŋ a naata, a ye adamadiŋolu tara aadoo miŋ to, a ka wo tu i bulu le, diinoo buka moo la aada yelemandi. Diina nene maŋ naa ka a fo moolu ye, ali ali la aadoolu bula, ali ye naa sawu moo koteŋ na aadoo to. Fo niŋ i ye a tara aadoo miŋ be i bulu, wo maŋ ke aada ɲiimaa ti, diinoo si a fo i ye ko wo aada jawoo miŋ be ali bulu, ali wo bula, ali kendemaa seendaanoo to. Bari a te a fo la diinoo te naa la i kaŋ, misaali fee ko, a fo i ye ko, ite Gambiyankoo silaŋ, i la aadoo bee bula, i ye Ingilisoolu la aadoo taa. Hani diinoo maŋ ke wo ti. Diinoo te naa a ye a fo i ye ko alitolu Gambiyankoolu, ali ali la aadoo bee bula, ali ye Araaboolu la aadoo taa. Hani. Faanoo be moolu la aadoo le kono. Wo le mu tooɲaa ti. Wo aadoo maadaama a niŋ Ala la yaamaroo maŋ ɲoo waali, Ala ka a ɲaakaasi le, a ka a fili i bulu. Niŋ i naata sitifaanoo moolu la karoo la, keelu ka sitifaanoo taa dulaa doo to, wo mu musoolu la sitifaanoo le ti, aada doolu to. Sitifaanoo doolu keelu yaa dulaa doolu to, wolu mu musoolu la aadoo le ti dulaa doolu to. Misaali fee, hani m be bii miŋ faŋo kono, Yaman, aniŋ Saudi Arabia faŋo jaatoo to, aniŋ hata Somalia faŋo kara doolu la, keelu ka faanoo le siti, faanoo i ka wo le siti. Keelu ka faanoo le siti, wolu la aadoo to keelu ka faanoo le siti. Misilimiyaa naata a ye i tara wo ɲaama, a maŋ a fo i ye ko ali kana faanoo siti. A ko i ye le ko niŋ ali ye faanoo siti, ali kana soŋ ali la faanoo ka kuruntu duuma. Faanoo, a maŋ a fo kurutoo de, ali la faanoolu, ali kana kuruntu duuma. Abubakari ko kiilaa ko, hee, nte la faanoo ka kuruntu le. Kiilaa ko a ye hani ko, Ala maŋ a fo alitolu siifaalu taa, a ye a fo moolu minnu ka a ke faŋ-yitoo kamma, faŋ-waroo kamma, a fo wolu le la kuwo kamma. Wolu ka faanoo le siti keelu. Wo dinkiraa to, wo to musoolu ka miŋ ne siti? Maadaama itolu yaa keelu ka faanoo le siti, wo to musoolu ka miŋ ne siti? Musoolu ka kurutoo le duŋ. Musoolu imma ye kurutoo siti, walla ko i ka a fo sifa baalu ye wolu duŋ, musoolu ka wo le. Wo le mu a ɲaa ti. Hani kuu doo keta nuŋ, hani a tara hadiisi, minnu ka a fo hadiisi lonnaalu, i ko wo hadiisoo maŋ ke hadiisi sahiha. Bari bituŋ miŋ bi jee, niŋ i ye i lamoyi a kotolu doroŋ, i ko kiilaa niŋ a la saayiboolu be siiriŋ ne, musu kiliŋ ye a ɲaatiliŋ ka a bina. Musoo ɲiŋ bina a kaŋ waatoo miŋ na, foɲo baa le be fee, foɲo feeta doroŋ, a ye musoo la donukoo wura a kaŋ. Niŋ feŋo naata tenteŋ doroŋ. Bari musoo ɲiŋ kurutoo le be a bala. Wo dinkiraa to, niŋ i ye a tara kurutu te wo musoo bala, tenduŋ musoo ŋayiboo be laa la banta le. Ko kiilaa naata a fo i ye wo dinkiraa to ko, hee, Ala wo maariŋ Ala ye balafaa ke m mantoo musoolu ye minnu ka i faŋo sutura niŋ kurutoo le. A munta a ka duwaa wo ye le ko niŋ ɲiŋ te i bala tenduŋ ŋayiboo be laa la. Kuwo ti, keelu ka kurutoo faanoo siti daameŋ to jamaa baake, musoolu si kurutoo duŋ noo jee le. Yoo, niŋ i naata ntolu la maafaŋo la, diinoo naata, a ye a tara ntolu ye a keelu ka miŋ ne duŋ kurutoo. Kurutoo, musoolu ye faanoo siti. Musoolu ka faanoo siti. Ntolu ye a doo le ɲaama, keelu ka kurutoo duŋ, musoolu ka faanoo siti. Kiilaa ɲiimaa faŋo sallallahu alayhi wa alihi, a ka faanoo siti baake le faŋo niŋ a maŋ ke funtilaa ti. Jamaa baake a la baluwo kara kiliŋ bee ka ke faani sitoo le. Bari faani ŋa a farillayandi bii, misaali n fee Banjun alimaamoo. Haa. Jaameŋo be faariŋ tep, ŋa a je a jiinaa ye faanoo siti a be seli la mimbaroo kaŋ. Gambiyankoolu be miŋ ne fo la? N be a fo la le jee, miŋ ne be keriŋ bii duŋ? Bii meŋ a sita, i be a samba la sandaasi. Kaatu i be a fo la ko mentally a maŋ tara a ɲaama. Anduŋ miŋ ye a tinna wo be fo la wo dinkiraa to, kaatu a ye paree, musoolu la paree la ntolu la dinkiraa to. Bari niŋ i ye a tara a ye wo faanoo siti daameŋ to, a be Yaman le, walla a be Somalia, walla a be Saudi Arabia, a maŋ ke diyaamu ti. Baawo wolu keelu ka wo ke le. Wo le mu tooɲaa ti. So ɲiŋ aadoolu be moolu bulu, Isilaamoo naata a ye tara jee, a maŋ moo la aada taa ka a fesemanteyandi doo la aadoo ti, bari a ye moo i ɲaama le. Woto, siti faanoo la karoo la, kee la paree feŋo dinkiraa to, niŋ musoo ye wo duŋ. I si a loŋ ko kiilaa ye a fo ɲaameŋ, Ala la kamfaa be a kaŋ ne, fo janniŋ a be wo bo la. Imam, n ka a fo waatoo bi taa kaŋ, walla tariyaa ɲaama, niŋ i naata i ye a fanaŋ jiibee misaali fee. Ŋa a loŋ ne ko, jalibaa Kuyaate ɲolu, taata dindiŋ ɲolu, aniŋ jali koteŋolu. Imam, wolu la denkiloolu jamaa jamaa ka ke yaamaroolu ti, anduŋ a ka moolu le soo ɲoo kaŋ. Yoo, bari niŋ i taata Arab misikoolu fanaŋ jiibee, n buka a moyi ka kumakaŋo miŋ fo, bari n jikita le ko misikoo bee mu misikoo le ti. Yoo, bari i se n na moolu je misaali fee, i se moo je a be kawandoo la Radio Gambia. A ye Arabu misikoo ke a kooma, wo ye ke background ti. Yoo, bari ntolu la kulli dulaalu, Jalibaa Kuyaate ɲolu miŋ ka play jee, aniŋ taata dindiŋ niŋ n na jaloolu, aada jaloolu. I si a fo n ye wolu la misikoo haraamuta le. Imam, jee be ɲaadii le? I ye a loŋ paa, niŋ ŋa a jiibee ko a tondi moolu ye laa i faŋo la ko i mu moolu le ti. Niŋ moo laata i faŋo la ko i mu moo le ti, anduŋ i ɲoŋolu fanaŋ, i buka i jindi duuma de, bari i ye i muta ko moolu le mu i ti ko i be ɲaameŋ. Wo tumoo la, i la baluwo faŋo jaatoo bi taa, bari niŋ wo tuma i naata ite faŋo la karoo, i ka a je ko ite nte moo ti, moo doolu le mu moo ti, wo le mu kuu koleŋo ti. Paa, niŋ misaali n fee n murunta kooma domandiŋ hani a maŋ kana wo mee baake. Haade, haade. Bisimilahi. Lonnaalu be Gambia hani n be bii miŋ kono, moo te wolu la kuwo kerekere ka a fo i maŋ ke lonnaa ti, doolu banta, doolu bi jee hani bii. Lonnaa konkondiŋolu, i ye a loŋ nte ye a moolu bi jee miŋ mu karannaa, miŋ mu lonnaa ti, bari wolu mu lonnaalu le ti. Wo lonnaalu, Hatta Bojang mu kiliŋ ti i kono, Alhaji Umar Ɲandi mu kiliŋ ti i kono, Siriŋ Masika mu kiliŋ ti i kono, a tondi, Bandiŋo Dramé mu kiliŋ ti i kono, Muhammad Imam Sambu Gassama mu kiliŋ ti i kono. Muhammad Imam Sambu Gassama aniŋ Bandiŋo, wolu be baluuriŋ, Ala wo maariŋ, Ala maŋ siimaayaa, bari itolu bee mu ntolu karamoolu le ti. Wolu ye programoo soto Radio Gambia le, niŋ i be i la programoo ke la Araabu donkiloo, walla n si a fo ko suukuwo puru moolu si a moyi noo, wo le ka laa i kooma janniŋ i bi naa fenkoo ke la. Wo donkili laalaa miŋ ka a ke, i ka a fo a ye ko Ummu Kalsum. Haa, Ummu Kalsum. A ka suukuwo le laa, walla a ka donkiloo laa, a keta ɲaa wo ɲaama doroŋ. Bari niŋ i ye i lamoyi a la, jitaa ka koseyaa a kooma le, tantaŋ ka koseyaa a kooma, feŋ wo feŋ ka koseyaa a kooma, anduŋ wo moolu minnu ka wo kawandoo ke jee, i maŋ jaahiliyaa de, lonnaalu le mu i ti, niŋ kuu haraamuriŋo mu i ti, i te halaaloo, i te Alkuraanoo fo la wo kooma. Niŋ kuu haraamuriŋo loŋ, a maŋ ɲaŋ ka, i te a fo la a kooma. Niŋ i taata fanaŋ hani bii, Senegal wo tumoo, lonnaa baa kiliŋ bi jee, i ka a fo a ye ko Sheikh Tahir Doucouré. Fo moo wo moo ye a loŋ. Hade. I bee sonta ko lonnaa le mu a ti. Cheikh Tahir Dukura, janniŋ a la programme bo naa, i ka a fo a ye ko Mimbarul Islam, misili Islamoo la mimbaro, ka programme toolaa wo le. Janniŋ wo programme bi naa la, i ka Araabu donkiloo le laa jee, janniŋ a bi naa la a ka Alkuraanoo. Wo Araabu donkiloo miŋ a ka a fo, ya ahla min ayyami, ite n kanuntee, ite la tiloo ka diyaa n na tiloolu, niŋ i benta wo le ka diyaa tiloolu muumee bee. Ya ahla min ahlami, niŋ n ka dream, siiboo miŋ miira janniŋ n niŋ i ka ɲoo je, ite taa le ka diyaa wo muumee bee. Anil wujudi wa ba'idni, i ka n jamfandi soto feŋo muumee bee la niŋ n niŋ i benta. Wo maŋ ke Ala too fo ti, wo mu kanu donkiloo le ti. Love song no wo ti. Cheikh Tahir Dukure ka naa ka programme ke ɲiŋ koolaa, lonnaalu, lonnaalu la lonnaalu mu a ti. Niŋ haraamoo le mu wo ti, wo te a ke la. Niŋ i naata i ko ntolu faŋo yaa. Nene ŋa ɲininkaaroo doo ke le, walla ŋa kuwo faŋ ke le, bari a maŋ naa beŋ moolu fee wo waatoo. N ko niŋ n be programme ke Radio Gambia, ɲininkaaroo ke be miŋ ne ke la i la fenkoo ti, n ko faŋ bondi la, Sifay Kulusi la donkiloo meŋ ka a fo ko, bisimilaahi n bi naa foloo la, n a maŋ fo Ala kooma. N na ɲiŋ duniyaa mu domaŋ domaŋ suu le ti, woto n si a taa kuu ɲoo fee. Baawo n te labaŋ na jaŋ. Duniyaa, moo la haajoo joŋ te a tiɲaa noo, Ala la keeroo joŋ te a baayi noo. Woto ntolu jikoo mu Ala le. Miŋ ne mu kuu jawoo ti ɲiŋ dinkiraa to, kaatu jitaa meŋ ka kosi a kooma, wo le ka kosi Ummu Kalsum kooma. Tantaŋo meŋ ka kosi a kooma, wo le ka kosi Ummu Kalsum kooma. Footaŋo meŋ ka fee a kooma, wo le ka fee Ummu Kalsum kooma. Muŋ ne ye a tinna Ummu Kalsum taa be ke la halaaloo ti, ate faŋ bondi taa ye ke haraamoo ti? Muŋ ne ye a tinna misaaliŋ fee, a tondi, Abdul Wahab taa be ke la halaaloo ti, Jaliba Kuyate taa ye ke haraamoo ti? Jaliba ka miŋ fo n ka wo moyi le, bari Abdul Wahab ka miŋ fo n buka wo moyi. Bari n ko hani ko ka, wo le mu, ntolu ŋa a miira feŋ wo feŋ naata, jamaa baa, n bente, bari jamaa baa ye a miira feŋ wo feŋ naata ka bo Araaboolu la karoo la ka naa n kaŋ, wo maŋ, moo buka wo soosoo. Moo buka wo soosoo, miŋ bota ntolu la karoo la, wo le ka soosoo. I ye haraamoo moyi daa wo daa, wo ka bo ntolu faŋo, bari niŋ a naata bo Araaboolu la karoo la, haraamu kuwo buka fo wo to baake, baawo n fee wolu, doolu fee wolu superior, i buuɲaata baake le, wolu te kuu ke la miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata, hani a tara i kuu jawoo le. A ka munu miŋ mu n na duni koloŋo ti ɲiŋ dinkiraa to, wo le mu ɲiŋ ti n ka Mandi kaŋo le taa n ka a fo dinkiraa, dinkiraa miŋ ye a loŋ ko n si n faŋo la kaŋo fo noo jee le. Niŋ moo faata, i si a fo i ye ko, haa, Ala ko niŋ moo faata, i ye a fo, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naam. Bari a ye wo fo Araabu kaŋo le. Bari niŋ ite be a fo la moo ye Mandinka kaŋo le, Ala ko niŋ moo faata, a fo, ntolu bee mu Ala taa ti, aduŋ m bee be muru la Ala le kaŋ. A ye wo le fo, a fo ntolu bee mu Ala taa le ti, aduŋ m bee be muru la Ala le kaŋ. Anduŋ Ala ye kaŋo bee, Ala ye kaŋo bee le moyi. I ka a fo a ye ko, Ala ko ŋa a fo ko, ite ko Mandinka kaŋo le, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wo mu Araabu kaŋo le ti, ate maŋ wo moyi. Kono na niŋ ka qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kaatu i maŋ a moyi le, kaŋo i maŋ wo le moyi. Woto niŋ ite be diyaamu la, a fo i faŋo la ka a fo Ala ko niŋ moo faata ŋa a fo ko, ntolu bee mu Ala taa le ti, aduŋ m bee muru la Ala kaŋ. A be ko niŋ i ye a tara n ka n na kaŋo faŋo le taa n ka a taamandi niŋ diinoo la, ko diinoo lafita a ye ke ɲaamiŋ, woto doo bi jee ɲiŋ sikaŋ sikaŋ jamaalu wo be baŋ na n dammaalu teema le diinoo la kuwo to. Imam, wo ye n hakiloo bulandi, niŋ i naata a jiibee, ŋa kawandilaa doolu fanaŋ moyi, minnu ye a loŋ ko, very clear ko niŋ misaali fee Araaboo niŋ miŋ maŋ ke Araaboo ti ye junuboo baara. I be Araaboo busa la miŋ na, wo le be jawuyaa la miŋ maŋ ke Araaboo ti, i be a busa la miŋ na, kaatu ko Alkuraanoo jiita niŋ Araabu kaŋolu la. Imam, wo be ɲaadii le? Anduŋ ŋa a loŋ ne ko Ala le ntolu dadaa, a ye ɲiŋ kaŋolu bee dadaa, a naata ɲiŋ kaŋolu dii n na moo wo moo i ka i la kaŋo fo. Fo kaŋ si fisiyaa noo kaŋ ti le baŋ? I ye a loŋ, i ye a tondi, moo buka a fo Ala ye ko i ɲaameŋ taa, baawo ate le faŋo ye hadamadiŋo daa, a ye ɲaameŋ faŋo daa. Bari miŋ mu ɲaameŋo ti, wo le mu ɲiŋ ti, i ye moo kii kaŋo miŋ, i ye moo kii a la kaŋo, i ye kitaaboo jindi a kaŋ niŋ wo kaŋo la. Kabiriŋ i ye kitaaboo jindi a kaŋ niŋ wo kaŋo la, i ye a jindi a kaŋ ɲiŋ kamma ate faŋo si a faham, moolu miŋ be a daa la i si a faham. Bari niŋ wo kitaaboo danta wo moolu dammaa taa la, woto a ye ke Araabu kaŋo dammaa ti. Bari niŋ a tara kitaaboo miŋ diita a la, a naata duniyaa muumee bee le, woto duniyaa muumee bee la kaŋo le kaŋ wo kitaaboo la karoo la. Kaŋ maŋ feseyaa kaŋ ti jee. Niŋ i ko Araabu kaŋo la ko bisimillahi, i ko Mandinka kaŋo la ko ŋa a foloo niŋ Ala too la, wallahi lazim, i bee le kaŋ Ala yaa. Niŋ i ko Araabu kaŋo la ko bisimillahi, Wo le Mandinka kaŋo to, ŋa a foloo niŋ Ala too la. Aŋalee kaŋo to, in the name of God, walla in the name of, m maŋ a loŋ ɲaadii, Allah. Bari a fo in the name of God, a ye muumee bee kaŋ Mansa Tallaa ye. Araabu kaŋo maŋ feseyaa kaŋ wo kaŋ ne ti duniyaa kono. Araaboo faŋo maŋ feseyaa moo wo moo ti duniyaa kono, bari a niŋ moo bee le kaŋ, i la kaŋo fanaŋ niŋ moo bee la kaŋo le kaŋ. Bari kiilaa ɲiimaa mu Araaboo le ti, niŋ Alkuraanoo be jii la a kaŋ, fo a ye jii a kaŋ niŋ Araaboo la kaŋo la, kaatu ate mu Araaboo le ti. Bari miŋ jiita a kaŋ, a naata puru duniyaa bee le. Wo le na Alkuraanoo faŋ ko a maŋ daa ntolu ye, m bee ŋa fundi n ko n ka taa karaŋo la. Bari ŋa moo dantaŋ tomboŋ, wolu ye taa karaŋo. Niŋ i karanta, i si naa i ye moolu karandi, i ye moolu kuri, i ye moolu masilandi ɲiŋ kamma, i si moolu masilandi ɲiŋ kamma, moolu si ke Ala ɲaasilanna. Walla i ye doo soto jee, baawo karaŋo nene buka noo. Bari niŋ i ye domandiŋ soto jee, i ye muru naŋ Gambia, ite ko i be diyaamu la Gambiyankoolu niŋ Araabu kaŋo la. Silaŋ wo to, i la taa nafaa le. A nafaa beŋo si dooyaa. Nafaa le faŋo ti jee, nafaa le faŋo ti jee, baawo miŋ bi jee doroŋ wo le mu, ite ka a fo ko moolu ye a fo niŋ Araabu kaŋo to bar, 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 bar. Sawaabu i ka a fo ku walla i buka a fo. I ka moo doolu je i ka sooke, i ka a fo, hani salaamu aleykum faŋ, i buka a fo ku, i ka a fo ɲaama, mais niŋ i te a fo la Mandinka kaŋo la baŋ? Wo le mu tooɲaa ti, haa. Walla i ye a fo Joolaa kaŋo la. Wo le mu tooɲaa ti. I ye a fo kaŋ wo kaŋ na doroŋ, a munta ko kaŋo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko jooraŋo loŋ puru ka fahamuroo dundi moolu dammaalu teema, aniŋ diyaamulaa ye a wuli miŋ kamma, niŋ wo keta doroŋ, i la Araabu donkililaa kiliŋ bi, a ko haddul kalaami, diyaamoo daŋo miŋ ti, ma afadal mustami, lamoyirilaa ye nafaa soto miŋ, wo dammaa loŋ. Wo lemu diyaamoo nafaa ti. Yoo, bari niŋ ite ko, a tondi Araaboo bi ko, kaatu Araaboo loŋ, wo le ye a tinna niŋ i ye kuu ke kuu jawoo be laa le kaŋ, hani Araaboo tanoo, i muumee bee le kaŋ Ala yaa, niŋ i ye a tara sarati, jiyo be ke la, a beteyaa walla a jawumaa. Bisimilla. Jahannama ti jee, miŋ mu Araabu jahannama le ti, arijana ye tara jee. I ye a je. So, m bee le kaŋ ate Ala ɲaa koto. A baraka baake Imam, bituŋ baadiŋolu ŋa ali hakiloo bulandi, ali be lamoyi, ali be miŋ be keriŋ ne jiibee kaŋ, niŋ nte kundiŋo Pa Modou Bojang, miŋ be Imam muta kuu jaŋ ɲiŋ kacaalu to jaŋ. Fati Haidara, ali niŋ n na adminoo muumee bee, bii ali maŋ tara dookuu la, because bii n lafita le ali ye moolu block doroŋ. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a ye nendiroo fo jaŋ, m be topikoo le kono, topikoo miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Bayiriŋ ŋa moolu soto jaŋ, nte faŋo ɲaa be commentoolu la le, a maŋ ke ko i be programoo le neŋ kaŋ, bari i dammaalu be ɲoo neŋ kaŋ, i be topic doo samba kaŋ n na platformoo to. So, nte ŋa a miira, niŋ m be dookuwo la, ali ŋa dookuwo ke, moo wo moo ye i taa ke jee kummaayaata le, because m be a kaŋ ne, bari ŋa a loŋ ɲiŋ waatoo kono Fati lafita malu la moolu la le domondiŋ. N lafita le moo wo moo ye a loŋ ko a ye kuma fo n na platformoo to, a maŋ ɲaŋ na miŋ fo la doroŋ, i ye a maarii block, ate te ntolu jiibee noo la koteŋ fo niŋ a taata Facebook account doo yele. Anduŋ niŋ a ye doo yele, a naata muruŋ naŋ koteŋ, niŋ a ye a kuwo ke koteŋ, m be a block la le, ate maarii, bayiriŋ ka moo block wo easy ta le, i ye i bulu kondiŋo laa a kaŋ doroŋ i ye a block. So n lafita le Fati Haidara, Binet Bojang, aniŋ moo koteŋolu minnu be admin Ba Sahili ɲolu. Dukari, moo wo moo ye a loŋ ko a ye kuma fo ɲiŋ platformoo to. Bari suwo kuuta le faŋ, m maŋ moo forcer i naa naŋ ka naa i lamoyi. Bari moolu naata le, i naata ka naa i lamoyi, bari i be kumoolu fo kaŋ minnu ye a loŋ ko a niŋ ntolu la rules and regulationoo maŋ taa. So n lafita ɲiŋ ne la, ali ye ali la dookuwo ke n ɲe. Bari Tantankosoo niŋ Kooma Jiibee buka taa, nte tara la diyaamoo la, n faŋ ŋa tara admin. Ɲiŋ ne ye a saabu ŋa alitolu ke admin. So, niŋ i ye a tara ali be dookuwo ke la noo doroŋ, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a ye kuma fo ɲiŋ platformoo to, a maŋ ɲaŋ na miŋ fo la, platformoo mu n na platformoo le ti, keebaalu ka i lamoyi le, alifaalu ka i lamoyi, dindiŋolu ka i lamoyi, musoolu ka i lamoyi. Walla ɲiŋ dindiŋ kalabante kuntaŋolu maŋ ɲaŋ na naa la i ye wo tiiɲaa keebaalu ye. So, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a ye nendiroo ke platformoo to doroŋ, Dukari ŋa i daani, ali a maarii block n ɲe, because niŋ n pareeta n faŋo bi taa platformoo to le, bayiri n na wo Facebook doo block ta le, ŋa ɲiŋ Facebook doo yele. So ŋa moolu accept la a la. So wo acceptoo, ŋa Buwaa le accept le, ŋa Sulu Saaji maa le accept, ŋa Saajiyoo le accept, whatsoever moo bee le bi jaŋ. So bari we have to start blocking them. Hani saayiŋ to bituŋ baadiŋolu, m be muru la naŋ programoo kono koteŋ, miŋ be keriŋ doroŋ ka a sata wo le ɲaama, n lafita moolu ye n lamoyi niŋ hakkiloo la, moo kana n lamoyi niŋ jusoo la. Niŋ i ye n lamoyi niŋ hakkiloo la, waati wo waati niŋ i naata miŋ be keriŋ, i be taa taa soto noo la le. Bari niŋ i naata keebaa miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ suuta ɲaajaa bee ke, montaroo waati kiliŋ, waati fula i be jiibeeroo la. Ite maŋ naa kuma soto fo i be miŋ fo la, fo ka moo doolu neŋ programoo kono, n maŋ lafi wo la, wo te ke la koteŋ. Imam, bisimilla, ŋa muru naŋ programoo kono koteŋ, ŋa moolu hakkoo daani wo la. Imam, niŋ i naata a jiibee misaali fee, ɲiŋ ne be ke la n na sembendirilaŋo le ti, n be programoo kumfaa la, n si telefonoo yele. Bari yaa ɲiŋ temboo to, Imam, fitinoo bi jee, fitinoo miŋ ye a loŋ ko a silaɲaa warata domondiŋ. Because i ye ɲiŋ ne fo ko dimbandiŋ wo le ka taakaa bondi. Fitinoolu miŋ bee datita, a datita niŋ kundindiŋ ne la. Misaali fee, ŋa taa, niŋ i taata Tunis, fitinoo datita ɲaadii le? Dindiŋo le karasiinoo boŋ a faŋ kaŋ, a ye a faŋo mala, fenteŋ koleyaa, wo le ye a saabu fitinoo wulita Tunisi, a bota Tunisiya, a ye Arab bankoolu bee beŋ, a keta Arab Spring ti, wo maŋ moo jamaa tu, moo jelu le banta wo to? Niŋ i naata Syria fanaŋ, fitinoo foloota kundindiŋ ne la. Yoo, niŋ i taata Central African Republic, misilimoolu niŋ kirisitiyanoolu ye ɲoo faa jee le, wo fanaŋ a foloota kundindiŋ ne la. Bari Gambiya, ntolu ŋa miŋ loŋ, baadiŋolu, wo lemu ɲiŋ ti ko, kabiriŋ ŋa n faŋo soto, wo niŋ bii teema, n si a fo, janniŋ n be n faŋo soto la faŋ, bari biriŋ ŋa n faŋo soto, n si a taa wo la 52, 53 years. Misilimoolu niŋ kirisitiyanoolu le be siiriŋ. Yoo, niŋ i naata Gambiya misilimoolu jiibee, Gambiya misilimoolu kono moo jamaa le faŋo bi jee minnu ye a loŋ ko i ye kirisitiyanoolu futuu aniŋ bukoo duŋ moolu, misaali fee. Ntolu miŋ faŋo ye a loŋ ko jaŋ, tumandoo bi jaŋ n ka ke n fansuŋ fanatikoolu ti, n be kuwolu fo la, n be a fo la tubaaboolu mu kaafiroolu le ti, ŋa tubaabu musoolu le soto. Tubaabu musoolu le m bondi naŋ Gambiya, i ye n samba naŋ dulaalu to. Bari niŋ n dammaalu siita, n si a fo ko ɲinnu mu kaafiroolu le ti, ɲinnu mu teŋ ne ti. Yoo, saayiŋ miŋ be keeriŋ doroŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, n faamata ɲiŋ ɲoŋo je la le, bari a fele a wulita saayiŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, misilimoolu minnu ye a loŋ ko i be teŋ maafaŋo la, wolu wulita, i ko Hamadiyaalu mu kaafiroolu le ti, kaatu ko muŋ ne, Hamadiyaalu ye annabiyomoo doo le laa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kaŋ, wo ye i ke kaafiroolu ti. Yoo, bari niŋ i naata a jiibee fanaŋ, bii doolu faŋ ka kirisitiyanoolu fanaŋ kumandi ko i mu kaafiroolu ti. Doolu ka a fo faŋ tubaaboolu fanaŋ faŋ mu kaafiroolu le ti. Ɲiŋ ne ye a saabu programoo la dati dulaa, ŋa ɲininkaaroo ke, jumaa le mu kaafiroo ti, aniŋ jumaa le maŋ ke kaafiroo ti. Yoo, Imam, m maŋ a loŋ fo i be ɲiŋ kuwo foloo kaŋ ne Gambia, Ahmadiyaalu niŋ misaali fee Supreme, because Supreme Islamic Council, n ka a je ko wo le ye misilimoolu represent minnu ye i too fo ko i mu Ahmadiyaalu le ti. Yoo, bari Ahmadiyaalu fanaŋ be faŋo ye minnu ye a loŋ ko fanaŋ, i ko itolu laata Ala la le, i laata Muhammad la, anduŋ i laata Alkuraanoo fanaŋ na. Yoo, Imam, i ye a miira ɲinnu kaafiroolu loŋ baŋ, fo i maŋ ke kaafiroolu ti? A beteyaata baake, ko ɲiŋ bee be a foloo kaŋ ne, kabiriŋ a foloo ka naa fo m be bii miŋ kono, miŋ be miniŋ kaŋ, ka a bee kalamuta la a be keeriŋ. Anduŋ waati waati fanaŋ ɲininkaaroolu be laariŋ moo kaŋ jee le ka a je. Bari paa n lafita miŋ fo la, diinoo ɲiŋ, niŋ a keta kirisitiyaniyaa ti, walla a keta alyahudiyaa ti, walla Jiyolu taa ti, walla a keta diina koteŋ ti, jamaa baa, a keta misilimeyaa ti, jamaa baa ke diinoo ɲiŋ to, i ka setindiŋo le tara faariŋ a kono le. Diinoolu ɲinnu, diina wo diina, n si a fo ŋa diyaamu misilimeyaa la, baa wo le n concern baa ke kende ke, aduŋ wo le mu n na dinkiraa faŋo jaatoo ti. Niŋ i dunta Isilaamoo ɲiŋ faŋo jaatoo kono, i be a tara la talaa dulaariŋ, talaa dulaariŋ, talaa dulaariŋolu bi jee le. Niŋ n ko wo to ŋa ɲininkaaroo foloo landi, jamaa le mu misilimoo ti? Jamaa le mu misilimoo ti. Bisimilla. Jamaa le mu misilimoo ti? Wo jamaa le mu misilimoo ti? Moolu minnu ye a loŋ ko i be Isilaamoo kono, i bee ka muruŋ daamiŋ kaŋ foloo foloo, wo le mu Alkuraanoo ti. Alkuraanoo ko miŋ mu misilimoo ti, diyaamoo maŋ tara jee, wo maarii mu misilimoo le. Niŋ fulanjaŋ bi jee, i se muruŋ noo miŋ kaŋ, wo le mu hadiisoolu ti. Niŋ hadiisoolu fanaŋ ko miŋ mu misilimoo ti, sika maŋ tara jee, niŋ a ye a tara hadiisoo mu hadiisi sahayaariŋ, baawo hadiisoo sahayaariŋ si a baloo ka tara jee. Bari niŋ a ye a tara sahayaariŋo niŋ a ko miŋ misilimoo ti, wo mu misilimoo le ti. Niŋ i naata bo jee tuŋ ko i ye naa lonnaalu jamaa baalu kaŋ, wolu ye miŋ ne fo, niŋ i ko i bee sonta miŋ na, i jamaa baa sonta miŋ na, niŋ a ye a tara sawaaboo le mu, aniŋ Alkuraanoo maŋ ɲoo waa, aniŋ hadiisoo maŋ ɲoo waali, wo to m be a fo la ko tooɲaa le mu, wolu sonta miŋ na, wo fanaŋ si ke noo kuu sahayaariŋo ti. I ye a je? Wo to niŋ n naata ɲiŋ dinkiraa to, jamaa le mu misilimoo ti? Haa, bisimilla. Musilimoo, Alkuraanoo la jeeroo to, hadiisoo la jeeroo to, wo le mu moo miŋ ye a loŋ ko a dankeneyaata ko Ala wo Ala te keeriŋ fo Ala kiliŋ, anduŋ Muhammadu mu Ala la kiilaa le ti. Anduŋ a sonta ɲiŋ na ka sali waati luuloo londi, a sonta ɲiŋ na ka jakoo dii, A sonta ɲiŋ na ka sunkaroo suŋ, a sonta ɲiŋ na ka Ala la buŋo hiji, i ka a fo ɲiŋ ne ko musilimoo. Niŋ i naata misaaliŋ fee, Kiilaa ɲiimaa la hadiisoo doo bi jee ko Bukhari ye a fo ɲaameŋ. A ko, Anas bin Malik le ye hadiisoo ɲiŋ fo. A ko Kiilaa ɲiimaa ko, من صلى صلاتنا. Niŋ miŋ ye n na ɲiŋ saliwaati luuloolu londi. واستقبل قبلتنا. Anduŋ a ye a ɲaa tiliŋ n na ɲaatiliŋ dulaa to. وأكل ذبيحتنا, anduŋ n na kanateeri feŋolu a ye i domo. فذلك, a ko a ka wo moo miŋ coodetee de, المسلم, wo mu musilimoo le ti. الذي, musilimoo miŋ, له ذمة الله. Ala la karafaroo be miŋ kaŋ, ورسوله, aniŋ a la kiilaa, فلا تخفروا الله في ذمته, woto ali kana Ala la jawuyaa, ali kana kuu jawoo ke Ala la karafarimoo kaŋ, a ye miŋ be sondiŋ ate Ala la. Woto, niŋ i ye a tara misilimeyaa mu ɲiŋ ne ti, anduŋ Ala duŋ ko, a maŋ moo kii naŋ miŋ si mara moolu la misilimeyaa ka a fo ko kaari, wo le mu misilimoo ti, kaari maŋ ke misilimoo ti, maadaama m bee be misilimeyaa sansaŋo le kono. Woto a be koleyaa la le ka a fo moo ye miŋ ye a loŋ ko a ka a la saliwaati luuloolu londi, sawaabuŋ a keta Ahmadiyanoo ti, walla a maŋ ke Ahmadiyanoo ti wo, moo miŋ ye a loŋ ko a sonta kiilaa ye ɲiŋ miŋ fo, moo miŋ sonta wo la, a be koleyaa la le ite moo ye wo bondi noo, i ye a fo ko a maŋ ke misilimoo ti. Bari n se ɲiŋ fo i ye ko, waaliyo wo be misilimoolu faŋolu dammaalu teema le, kabiriŋ nuŋ ka naa fo m be bii miŋ ko. Wo ye a tinna, i si a fo Alkuraanoo ye a loŋ ne a ko kiilaa ɲiimaa ye ko, إن الذين فرقوا دينهم. M be ɲiŋ fo la ite Muhammadu ye, minnu ye i la diinoo ka talaŋ talaŋ, وكانوا شيعا, i ke kafundiŋ kafundiŋolu ti, لست منهم في شيء, ite Muhammadu daa te wolu la kuwo to. إنما أمرهم, wo moolu minnu ye diinoo talaŋ talaŋ teŋ ti, i la kuwo de إلى الله, a be muruŋ na Ala le kaŋ, ثم ينبئهم, wo koolaa Ala le bi naa i kibaari la, بما كانوا يفعلون, i tara nuŋ i ka miŋ baara. Woto misilimeyaa ka a fo kaari le mu misilimoo ti, Alkuraanoo ye miŋ yitandi, aniŋ hadiisoo ye miŋ yitandi, wo le mu moolu minnu ye a loŋ ko i sonta ko لا إله إلا الله محمد رسول الله, i ka saliwaati luuloolu londi, i ka hiji, i ka jakoo dii, i ka sunkaroo suŋ, i ka a fo wolu le ko musilimoo. Woto niŋ i naata wo misilimoolu faŋo jaatoo la karoo la, feŋ ne, Ala ye feŋ ne dii, hani ŋa a fo ko misilimeyaa faŋo ti, a ye feŋ ne dii adamadiŋo la. A ye buuɲaa le dii adamadiŋo la, alihaaloo kaŋ adamadiŋo be alihaaloo miŋ to. Wo buuɲaa adamadiŋ kote maŋ ɲaŋ ka wo buuɲaa maa. Sawaabuŋ a keta misilimoo ti walla a maŋ ke misilimoo. Baawo Ala ko, لقد كرمنا بني آدم. Nte Ala kalita ko adamadiŋolu, ŋa i buuɲaa le, وحملناهم في البر والبحر. Ŋa i kili tintiŋolu niŋ baalu kono, ورزقناهم من الطيبات. Ŋa i harajee feŋ diimaalu la, feŋ betoolu la, وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Anduŋ ŋa i fisamanteyandi jamaa baa kaŋ, nte Ala ŋa miŋ dadaa fisamanteyaa baa la. Woto adamadiŋo faŋo jaatoo, janniŋ i bi naa diinoo jiibee la, wo adamadiŋo faŋo jaatoo mu Ala la buuɲaa moo le ti. Wo ye a tinna Ala ye ɲiŋ landi ko, من قتل نفسا بغير نفس. Niŋ miŋ ye moo kiliŋ ne faa, nii kiliŋ ye wo le faa, a tara wo niyo maŋ moo faa ke. أو فساد في الأرض, walla a maŋ tiiɲaaroo ke bankoo kaŋ, فكأنما قتل الناس جميعا, a be ko i ye moo bee le faa tuu. ومن أحياها, aduŋ wo kiliŋo niŋ i ye a balundi fanaŋ, فكأنما أحيا الناس جميعا. I si a loŋ ko a be ko a ye moolu muumee bee le balu. Niŋ i naata silaŋ i ye a jiibee ɲiŋ kafoolu minnu be misilimeyaa kono. Sawaabuŋ a keta wahabiyoolu ti wo, a keta sunniyoolu ti minnu ye a loŋ ko sunni daakoleŋolu le mu i ti. A keta salafiyoolu ti wo, a keta shiiyalu ti wo, a keta, i naata hani ntolu faŋo la maafaŋo la, muriidoolu ti wo, a keta laayeŋolu ti wo, a keta tijaaniyoolu ti, a keta kaadiro, a keta miŋ wo miŋ ti, i muumee bee be misilimeyaa sansaŋo le kono, maadaama i sonta ko لا إله إلا الله محمد رسول الله. Bari, kiliŋ wo kiliŋ, maadaama kafoolu talaŋ talanta le, kafu wo kafu ka a miira ko a be miŋ kaŋ wo le mu tooɲaa ti ka tambi ɲiŋ doolu taa. Wo ye a tinna niŋ i loota sunniyo doolu ye, i be a fo la ko shiyalu mu kaafiroolu le ti. I loota shiyalu doolu ye, i be a fo la ko sunniyolu mu kaafiroolu le ti. Ta misaali n fee, i taata, kara doolu fanaŋ, niŋ moo wo moo ka a miira ko a be miŋ kaŋ wo le mu tooɲaa ti. Anduŋ, niŋ i ye a tara i muumee bee tu, i be miŋ kaŋ, i muumee bee ye a je ko kaari le be tooɲaa kaŋ, tenduŋ i bee be tooɲaa ɲiniŋ na, i be taa wo kaari le kaŋ. Ala ye kuma kiliŋ ne fo n ye Alqur'aanoo kono. A ko, ولا يزالون مختلفين. Moolu be tu la waaliiriŋ ne doroŋ, moolu be tu la waaliiriŋ ne doroŋ, a ko, ولو شاء الله، ولو شاء ربك. Niŋ a diyaata i Maarii ye, لجعل الناس أمة واحدة. Tenduŋ nuŋ a be moolu bee ke la mantoo kiliŋ ne ti. ولا يزالون مختلفين, woto moolu be tu la waaliiriŋ ne doroŋ, إلا من رحم ربك. Fo i Maarii ye balafaata miŋ ye, ولذلك خلقهم, anduŋ a ye i daa wo le ɲaama. وتمت كلمة ربك, i Maarii la kumakaŋo timmata le ko, لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. Jahannama fanaŋ, n be a fandi la tebi jiinoolu niŋ moolu le la. So, moolu la ɲiŋ waaliyo miŋ bee be a kaŋ, hadamadiŋolu daata wo le ɲaama, i tara waali, i buka tara noo kuu kiliŋo kaŋ. I nene buka tara kuu kiliŋ kaŋ, niŋ a naata baluwo faŋo jaatoo la karoo la, nte tara, niŋ i ye moolu je kafuriŋ ɲoo ma taa, i be a je la donkaa siifaa jamaa le be i bala. Moo wo moo, wo donkoo miŋ be i bala, ite lafita wo le la. Niŋ i naata dankeneyaa fanaŋ na karoo la, i naata moo wo moo dankeneyaa miŋ diyaata i ye wo tomboŋ, misilimeyaa naata ke diinoo ti miŋ ye a loŋ ko a ye daa le yele moo bee, moo wo moo i lafita miŋ na wo ke. I lafita dankeneyaa miŋ taa la i ye wo taa. A ko ɲaadii, a ko, لكم دينكم ولي دين. Ali ali la diinoo taa, n na diinoo be n ye. A ko لا إكراه في الدين, moo kana moo forcer diinoo to. قد تبين الرشد من الغي, kandoo banketa le ka bo filibanteyaa kono. فمن يكفر بالطاغوت, niŋ miŋ ye taaguutoolu bula, i kaafiriyaata wo le la, ويؤمن بالله, i laata Ala la, فقد استمسك بالعروة الوثقى, wo maarii, wo le denta julu bambandiŋo la. Alqur'aan maŋ ɲiŋ to paa, bari a ko, ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله. Ali kana soŋ ali ye feŋolu neŋ, ali ye jalaŋolu neŋ, i ka minnu kili Ala koolaa. Niŋ ali ye wo ke, فيسبوا الله, wolu fanaŋ be Ala neŋ na le, عدوا بغير علم. Donc, jawuyaa kamma la, londi maŋ tara jee. Woto, daa wo daa, banku, luwaa le be bankoo ɲiŋ na, luwaa miŋ ye a loŋ ko wo le ye wo bankoo mara. Niŋ i keta misilimoo ti wo dinkiraa to, luwaa ye ite faŋo tankali la wo misilimeyaa to. Christian ti wo bankoo la, wo luwaa ye ite fanaŋ tankali. Wo le koto mu ɲiŋ ti ko, i si taa noo i la jaameŋo to le, i si taa noo i la coocoo to le. Bankoo la luwaa wo le ye mararoo ke bankoo la. Kuu wo kuu naata, moolu ɲanta muruŋ na bankoo la luwaa le kaŋ, wo ye miŋ ne fo jee, maadaama i la jaameŋ to taa i maŋ i balaa la. Maadaama i maŋ i diŋolu silandi. Maadaama i maŋ toora laa i kaŋ. Hani tooroo laata i kaŋ, muruŋ mansa kaŋ, mansa be jee ɲiŋ ne kamma, walla ɲaatonkoo be jee ɲiŋ ne kamma pour ka moolu tarandi kiisoo kono i la baluwo kono. A coci i taa, i kana sila. Minnu ka taa jaameŋolu to i taa, i kana sila. Minnu ka taa jalambatoo i taa, i kana sila. I kana sila i diŋolu la, i kana sila i naafuloo, i kana sila feŋ wo feŋ na, wo le mu kuwo ti i be a murundi la miŋ kaŋ. Bari niŋ wo le nte, niŋ beteyaankoolu ko i be bankoo taamandi la itolu la jeeroo to, a jii naa ke i ko i ye miŋ fo, fitinoo, a jii naa wo le wulindi, anduŋ fitinoo duŋ, a ko Ala ka a fo ɲaamiŋ, اتقوا فتنة, ali ali hakiloo tu fitinoo to. لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Ite, fitinoo buka laa moo kaŋ minnu dammaa ye tooɲeeroo ke. Niŋ dinkiraa miŋ ye a loŋ ko a be ko Gambia be ɲaamiŋ, luwaa le be bankoo la, maralaa le be bankoo la, dinkiraa wo dinkiraa i taata marali feŋolu le bi jee, maralilaalu le bi jee. Woto niŋ kuwo naata moo ye kuwo murundi maralilaa le kaŋ, marali moo kana ke maralilaa, a tondi maralilaa le ti, bari i ye ke marali moolu ti. Kuwo kuna i si a je ŋa tara tenkundiŋ, bari ko i faŋo ye a fo ɲaamiŋ Gambia le taarikoo muumee bee. Nene maŋ diina keloo, nene maŋ diina fitinoo je. Gambia nene maŋ diina fitinoo je, bari fa a ye silaŋo sii le ɲiŋ sanji dantaŋolu kono tentiŋ. Hade. I ye a ɲaa tiliŋ Gambia la, a mu silaŋo le ti. I ye a ɲaa tiliŋ Gambia la, a mu silaŋo le ti. Anduŋ, duniyaa moolu be ɲaamiŋ, niŋ n lafita tenkuŋo la, n be ke la ko duniyaa moolu be ɲaamiŋ. N kana a miira ko Gambia be a faŋ suŋ islandoo le kono, islandoo miŋ ye a loŋ ko feŋ buka futa noo jee fo itolu dammaa doroŋ, hani, bari ŋa wakili nuŋ, taraŋ nuŋ bankoo la luwaa nooma. Niŋ n tarata bankoo la luwaa nooma, n te problème soto la. Niŋ bankoo la luwaa ye kuwo miŋ dandi, bankoo ye wo le fo, ko wo le ɲanta daa la. Pa misaali, feŋ be kuma kiliŋ fo la, madame Sambi, diyaamoo siyaata baake domandiŋ. Bisimilla. Ɲininkaari kiliŋ doroŋ ne tuta. N be siiriŋ na fenkoo kono, a tondi na ofisoo kono jaŋ na jaameŋ kono. Poliisoolu la poliisoolu naata jee la ɲaatonkoolu. Ka taa ka bo jaameŋ, jaameŋ de, ka taa daa wo daa doroŋ dulaalu jiibee. Biriŋ i futata niŋ i be kacaa la. I ye n ɲininkaa ko, jaŋ duŋ, ali ka ali la saloolu ke a ɲaama le baa? Haa. Moo buka ali batandi jaŋ? Haa. N ko moo buka n batandi. Ali lafita miŋ na ali ka a ke le? Haa. Moo maŋ toora laa ali kaŋ jaŋ? Haa. I ko wo beteyaata baake. I ko muŋ na ali ye ali la miŋ na wo be ke la? Ko haa, kaatu ɲiŋ bankoo ye luwaa le soto miŋ ye a loŋ ko a ye hakoo dii moolu la i si i la kuwolu ke noo jaŋ ɲaa wo ɲaama niŋ i maŋ moo doo la hakoo maa. Woto ali wo luwaa fenkoo kanta. Wo le wo luwaa kitaaboo miŋ, luwaa miŋ be n bulu, wo le ye ali la ɲiŋ jaameŋolu kanta. Wo le ye coco, wo le ye fenko, moo kana kuu ke miŋ si wo luwaa tiɲaa. Wo luwaa tiɲaa, bisimilahi. Bisimilahi. Niŋ ntolu ko hani ɲinnu mu ka fo n be wo la, maanaa n be sii la jaŋ ne faŋo. Hani, hani, hani. N ye a miira miŋ ɲanta ke la doroŋ, moo kana jusoo taa kuu wo kuu la, ali ŋa kuwo taa niŋ hakkiloo la. Hadamadiŋo niŋ i ye kuu wo kuu ke, i maŋ a ke niŋ hakkiloo la, i ye a ke hakkilintaŋyaa la, wo duŋ maŋ beŋ. Wo tambi kuu wo kuu to, ali ŋa miira nuŋ baŋ Gambia janniŋ bii ka sii. N nene ŋa diina soto jee le baa? Maŋ a soto. Anduŋ, minnu ka diina keloo, i ka a dimbaa mala. Minnu ka a dimbaa, i be a katoo kaŋ puru ka a mala, niŋ i ye a tara sarati, Ala maŋ tanka la, a te ke la Gambia, inshallah. Bari niŋ moolu ye korosiroo ke wolu faŋo jaatoo la, wolu diŋolu faŋo be ka tara siiriŋ i ɲaato niŋ tubaaboo ne be wo kumoo kaŋ. Wolu diŋolu, doolu be France, doolu be Angleterre, doolu be Amerika, i diŋolu be wolu, i bee be wolu to. Bari i ka sii miŋ ɲaato, wolu maŋ wo fahaamu wo ɲaama. Doo bi jee, i si naa kuu kaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kayiroo ti, anduŋ lafita kayiroo la n be ɲaa wo daa, baawo i ka ɲiŋ ne fo i ye ko, laadulaa buŋ na jani buka foo daba kooma. Daba kooma, wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu tooɲaa ti. Ala ŋa a je, misaali fee, bukoo haraamoolu be jana, kuwolu be jana, Maali, dunta Maali, a maŋ mee baake, ko i be naa masiiboo ke la jee, aduŋ ɲiŋ banku baalu, minnu mu ɲiŋ Arab banku doolu ti, wolu ye kodoo dii wo moolu la ko i ye Maali faŋo kasaara. Andi Maali jee le, jaameŋolu boyi, i ye kuwolu ke jee, woto ali ŋa hakiloo tu nuŋ, ŋa hakiloo tu, ŋa n na bankoo kanta nuŋ, ŋa n na mooyaa kanta, n na jaameŋolu ŋa taa jee, ŋa moolu bula i ye i la kuwolu ke i lafita a ke la ɲaamiŋ, ŋa kuwolu tu mansa, wo le mu bulaɲaa ɲiimaa ti. Imam, ɲininkaari labaŋo, wo be n taa la miniti 1, 2 dammaa la, hani a maŋ siyaa, i si a je ŋa programme, i si a je ŋa telefonoo ɲiŋ yele moolu ye. I ye doo fo jaŋ, i ko lakum diinukum waliya diin. Wo le mu ɲiŋ ti ko, i la diinoo muta, ŋa n na diinoo muta. I naata a fo fanaŋ, bankee faŋ keta le ko, misirimoolu ye, ali kana wo jalaŋ batula, ali kana wo moolu minnu ka i la jalaŋolu kumandi Ala la, ali kana wo jalaŋolu faŋo neŋ. Ala ye wo le fo. Yoo, so saayiŋ, niŋ moo jamaa ye argumentoo londi miŋ kamma, komiŋ ko Hamadiyaalu mu kaafiroolu le ti, fo a ka saabu doolu faŋ ka nendiroo ke, doolu ka kumoo bee fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ko Rasulu sallallahu alayhi wa sallam ye miŋ fo, i ye wo le bondi a noo to. Wo le mu ɲiŋ ti ko, n na kiilaa baa annabiyoomoo, ate le mu annabiyoomu foloo ti, ate le fanaŋ mu labaŋo ti, a te koolaa annabiyoomu doo ti naa. Yoo, bari ɲiŋ doolu ko, itolu, biriŋ wo ye wo fo ka baŋ, itolu naata laa le ko, Gulam Ahmad wo naata le, wo fanaŋ mu annabiyoomoo le ti. So, ko ɲiŋ ne ye a saabu i keta kaafiroo ti, ɲiŋ ne ye a saabu Supreme Islamic Council fanaŋ niŋ moo koteŋolu lafita, kuu be kuu to i kana wo soto noo Gambia, bayiri i nene ye bayiri foloo ke la Gambia le, i naata muruŋ naŋ, Imam. So, woyi, tuma la miŋ na, ŋa a loŋ ko doolu ka miŋ fo n ye, niŋ i ye Rasul la kumoo soosoo doroŋ, i kaafiriyaata. So, i ko wo le ye ɲinnu kaafiriyaa. So, n lafita le miniti 2 kono, Imam, i ye maakoyi konoto diyaa jee. N ɲanta muŋ ne ke la? Ɲiŋ dinkiraa ka a fo tariyaa ke paa, niŋ i lafita moo loŋ na, kana a loŋ niŋ a jawoo la, a loŋ niŋ a faŋo la. Niŋ i lafita moo loŋ na, kana a loŋ niŋ a jawoo la, a loŋ niŋ a faŋo la. Nte janniŋ 1984, ŋa miŋ bee loŋ Siya la karoo la, n ka miŋ karaŋ university, n ka miŋ bee karaŋ, karandiroo miŋ bee diita n na Siya la karoo la, n ka i je ko kaafiroolu le mu i ti, i ɲanta ka faa. Kaatu i ka miŋ bee dii n na i la karoo la, wo bee kaafiriyaa le. Aduŋ minnu ka n karandi, wolu maŋ ke Siya ti. Bari kabiriŋ 1984, n naata Siya la kuwo karaŋ, niŋ Siya le faŋo la, ŋa a tara n ka miŋ karaŋ, yara fani itolu ka miŋ fo, wolu fatata le. Woto niŋ dinkiraa wo dinkiraa, moo wo moo, i lafita moo la kuwo loŋ na, ka naa a loŋ niŋ a jawoo la, a loŋ niŋ a faŋo la. Wo kuwo le si naa decide. Moo la kuwo loŋ niŋ a faŋo la, ka naa a loŋ niŋ a jawoo la, wo kuwo le si naa decide. Moo miŋ niŋ i balanta kiilaa ɲiimaa la, sallallahu alayhi wa sallam, tooɲaa, tooɲaa, niŋ kiilaa ɲiimaa i balanta wo la, woto i maŋ ke misilimoo ti. Niŋ i ye a tara i balanta kiilaa la, i maŋ ke misilimoo ti. Bari fo niŋ i maŋ ke misilimoo ti, i maŋ ɲaŋ baluu la baa? Niŋ i maŋ ke misilimoo ti, fo i maŋ ɲaŋ baluu la baa? Kuu kiliŋ be wo fo la jaŋ. Moolu minnu ye a loŋ ko i mu Ahmadiyaanoolu ti bii Gambiya kono, Gambiyankoolu le mu i ti. A maŋ ke moo niŋ doo bi jee, doo si a miira ko Pakistanoolu le mu i ti, hani, Gambiyankoolu le mu i ti. I wuluuta Gambiya le, i baluuta Gambiya le, hakoo miŋ be Gambiyankoolu bee bulu puru i ye sii Gambiya, wo hake siifaa le be i bulu, i be siiriŋ jee. N maŋ a fo luntaŋolu, bari n be Gambiya diŋolu faŋolu la, minnu faŋo jaatoo mu Ahmadiyaanoolu. Yoo, wolu be siiriŋ Gambiya faŋo jaatoo le kono. Wo Gambiya la luwaa maŋ, Supreme Council wo be ntolu misilimoolu le, ntolu Isilaamoo minnu ye a loŋ ko i maŋ ke Ahmadiyaanoolu ti. N maŋ wo fo, wo mu ntolu la karoo le. Bari fo Gambiya la luwaa ko ntolu dammaa le ɲanta tara jee, fo moo kotennu fanaŋ si tara noo jee le ba? N ɲanta ŋa kuwo taa ɲiŋ ne ɲaama paa, ŋa tara n na diinoo ŋa a taamandi a ɲaama, diyaamoo maŋ tara wo to. Bari ŋa tara luwaa kooma, niŋ ŋa kuu je miŋ maŋ ɲaabo, ŋa luwaa ɲininkaa i ko jee ɲaadii, niŋ luwaa ko a maŋ ɲaŋ, woto ŋa tu luwaa bulu a be a ɲaŋbaliyandi la ɲaamiŋ. Luwaa ko a ɲanta le, woto ntolu ŋa n taa taama ŋa n koodi. Ntolu misilimoolu ti, n be Supreme Islamic Council kooma ko, ate le mu misilimoolu la feŋo ti. Bari a koto maŋ ke ɲiŋ ti ka a fo ko, hani ye a tara ntolu de, ntolu mu misilimoolu le. Anduŋ kuu kiliŋ bi jee naŋ janniŋ ka fenkoo ke, bii n be ɲiŋ temboo miŋ to, dinkiraalu minnu ye a loŋ ko misilimoolu be siyaariŋ jee baake, a jamaa baa. Bii n be ɲiŋ temboo miŋ to, dinkiraa miŋ misilimoolu be siyaariŋ jee, a jamaa baa, i bee ka a fo le ko Ahmadiyaanoolu maŋ ke misilimoo ti. N be wo le la, dinkiraa miŋ misilimoolu, i jamaa baa ka wo le fo. I ka wo le fo. Bari i la wo fo, wo maŋ a tinna Ahmadiyaalu maŋ tara i bee la kuwolu ke kaŋ. A je le, Ala duŋ ye ɲiŋ ne fo n ye, niŋ n naata misaaliŋ fee Alkuraanoo, n si aaya labaŋo miŋ yitandi i la jee. Ala ka a fo ko, walaw sha'a rabbuka, niŋ a diyaata i Maarii ye, Suuratu Yunus kono a ko, niŋ a diyaata i Maarii ye, la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Minnu be bankoo kaŋ, i muumee bee be liimaaniyaa la ate Ala la le, i muumee bee. Afa anta, fo ite Muhammadu, tukrihu nnasa, i be moolu karahaŋ na le, i be moolu koŋ na le baa, hatta yakunu mu'minina, fo niŋ i keta liimaaniyaa moo ti baa? Ite kiilaa faŋ, fo i ɲanta wo ke la le baa? Wa ma kana li nafsin an tu'min. A te daa la niyo ye niŋ a si liimaaniyaa noo illa bi idhnillahi, fo niŋ Ala le duɲata, wa yaj'alu rijsa ala alladhina la ya'qilun. Ala ka ɲewo ke moolu kaŋ minnu maŋ hakkiloo soto. Hakkiloo ŋa a taamandi niŋ kuu wo kuu to. Ŋa n na kansiloo buuɲaa, bari ŋa n na luwaa foloo buuɲaa, janniŋ n bi naa feŋ wo feŋ buuɲaa la. Baawo luwaa wo le ye a tinna kansiloo be tara la jee, luwaa wo le ye a tinna bankoo faŋo jaatoo si tenkuŋ noo. Ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko n si a sutandi i ye. A baraka baake, Imam, ŋa i tentu, ŋa i jayi, programoo ɲiŋ beteyaata baake, moo jamaa ye londoo soto jee, nte faŋo ŋa londoo baa baa le soto ɲiŋ programoo to bii, alhamdulillahi rabbil alamin. Saayiŋ, Imam, n be miŋ ke la doroŋ, ite be i la microphone mute la le, ŋa a loŋ suwo kuuta ali yaa le, bari ɲiŋ be ke la montoroo miniti 20 dammaa le ti, n be line-o yele la. Ite be i la microphone mute la le, bayiri niŋ ko niŋ miŋ ye ɲininkaaroo ke naŋ i ye a jaabi, n be laa la jaŋ ne. Wa rajo dookuwo mu waatoo le ti, bari n be moolu bula la le, niŋ minnu ye a loŋ ko ali lafita contribution o ke la, bisimilahi. Niŋ miŋ fanaŋ ye a loŋ ko ɲininkaari be i bulu, n be ite maarii la, n be i too safee la le, ŋa i la ɲininkaaroo landi. Kaatu ko Imam fanaŋ na secretary baa be a bala jee le, miŋ mu Kombonkoolu la kaabunkoo ti. So, niŋ ali ye ɲininkaari miŋ ke doroŋ, wo be wo safee la le, i be a je la ko ɲaato siniŋ, n be waatoo ɲiniŋ na le koteŋ, ŋa Imam samba naŋ puru ali niŋ ali la wo kuwolu jaabi. Bari bii to kay, n lafita miŋ na doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa waatoo dii alitolu fanaŋ na, alitolu fanaŋ ye domondiŋ fo, walla. Ok, n batu ŋa kumandilaa foloo taa. Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum. Wa aleykum salaam, baadiŋ. Hello. Hello, yes, n be i moyi kaŋ. Yeah, i ka n moyi? Baake faŋo de. Ok, yeah, komi i be kumandiroo la Gambia le kodi? Haa, n be kumandiroo la Gambia le. Ok, bisimilahi. Yeah, komi Imam ye miŋ fo teŋ. Haa. A la diyaamoolu seneyaata baake, n be a tentu la, n be a jayi la, a la baara kendoo kaŋ. Moo kende. Haa, bari komi nte fanaŋ lafita imaamu la diyaamoo sembentuyandi la domandiŋ, komi ŋa four option soto, n lafita miŋ lapaa la jee. Bisimila, i too fo n ye, n ɲinata ka i ɲininkaa wo la, i too fo n ye baŋ. N too mu Mohamed Dramé le ti. Mohamed Dramé, bisimila Mohamed. Aha, a tariyandi domandiŋ, bayiri n lafita ka moo jamaa taa. Haa. Ok, yaa, komi foloo foloo. Haa. Komi ntelu be Ahmadiyaalu kaafirindiyandi kaŋ ɲaameŋ, aniŋ ka i la kuwolu jawjandi ɲaameŋ na. Komi nte niŋ i ye a jiibee Seydina Ali jamaanoo aniŋ Hawaarijolu tarata baluu kaŋ ɲoo kaŋ ne. I si a fo noo wolu le faŋ na kuwolu jawuyaata Ahmadiyaalu faŋ ti, because wolu naata le, wolu ka misilimoolu faa ɲaameŋ, wolu maŋ misilimo, hani Seydina Ali i ye a kele le. Bari hani wo bee a maŋ i kaafirindi de, a maŋ i kaafiriyandi. A ko wolu mu jamaa le ti minnu ye a loŋ ko i rebelta m bulu le. Bari a maŋ i kaafiriyandi. Fulanjaŋ, komi ntelu la Gambia. Komi nte yi noŋ fitina kuwo ɲiŋ diinoo la karoo la ɲanta wo bula la le. Wo misaaloo niŋ i ye wo jiibee. Haa de. Moo wo moo, niŋ i maŋ history loŋ, m maŋ wo fo de, bari niŋ i ye history loŋ. I ko i ka bula Islaamoo le nooma. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, wo le fisayata ite ti. Hani. Kiilaa niŋ misilimoolu niŋ Yahuudoolu niŋ Nasaraalu bee baluuta ɲoo kaŋ ne saatee kiliŋ Madiina kono. Kiilaa la bankoo mu secular state le ti, diinoo bee baluuta Kiilaa la bankoo kaŋ ne. So why ntelu be a fo la ko Sunniyolu dammaŋ ne ɲanta baluu la Gambia? Feŋ feŋ niŋ wo maŋ ke Muslim Sunni ti rek, ɲanta wo faa la walla ŋa wolu bayi bankoo kaŋ. Saayiŋ moo miŋ ye a loŋ ko a mama wuluuta Kiyaŋ ne, ka naa a faa kaŋ. Niŋ ite ko i be wo bayi la Gambia kono, i be a samba la muntoo le? Haa, jaakaloo le wo ti. Saayiŋ fo i ye dulaa ke a la de. Sabanjaŋo. Komi Gambia nte ye kuu doo koroosi, a maŋ ke n be bula kaŋ na lonnaalu la de. I'm very sorry. Bari n na political awareness a dooyaa baata le niŋ i ye a jiibee n na Araabu lonnaalu la karoo la. Because komi i ka doolu je, komi nte like lonnaa baa le mu ate sariya kono. Haa. But politically is very poor. A maŋ feŋ feŋ loŋ about politics. Wo le mu tooɲaa ti. Niŋ i ye a jiibee Saudi Arabia, i ka tuluŋ ntelu la brain na le, i ka tuluŋ n na mind na le. I ka a fo sharia, sharia, moo wo moo lafita n challenge la, I'm ready for that. Kabiriŋ luŋ meŋ na, kabiriŋ 1930 something, Saudi Arabia ye i la ɲiŋ Saudi government loo. Wo niŋ bii teema i nene maŋ sharia taamandi. They just call it like we are sharia country. Moo wo moo lafita n challenge la, I'm ready. Because foloo, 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 saayiŋ, komi, i ye a loŋ komi, niŋ n be sariyaŋ kono, Qur'aanoo kono ko, niŋ i ye moo ye suuɲaaroo ke, i buloo ɲanta ka kuntu le. Just 2 weeks back, fo Saudi i maŋ i la king family, i maŋ moo doolu muta jee ko i ye suuɲaaroo le ke. Saayiŋ muŋ ne ye a ke i maŋ i buloolu kuntu? Ɲininkaaroo be jee. Bari komi i ka tuluŋ ntelu la brain na le, komi ntelu ka taa, komi Araaboolu ka ntelu muta, komi ntelu mu tuubi kutoolu le ti. Niŋ i ye n samba karaŋo la Saudi Arabia, ka n samba school campus la, n buka feŋ feŋ loŋ what is going on on the ground. Ntelu ka hadiisoo niŋ Qur'aanoo le karaŋ jee doroŋ, niŋ pareta komi tuubi kutoolu ye n muru naŋ Gambia. Ndeysaan. Ndeysaan. Nte ka tara kuwolu koleyandi moolu bulu le doroŋ, ka a koleyandi doroŋ. A ye a tinna faŋ komi niŋ i ye a jiibee saayiŋ duniyaa kono, ntelu Arab, ntelu minnu ka n faŋ call as Muslim Sunni, we are the cheapest blood in the world. Look at Syria, look at other places, like, and they are all Muslim Sunnis. We are killing each other like an animal. So, saayiŋ, ntelu faŋ faŋ, it's time for us to think what is going on. N ka kuwolu samba ɲaameŋ ne is very bad. Ntelu Muslim Sunni, I will put the blame on us. Even there is one Saudi, komi ntelu like moo finnamaa ti a be Saudiya. Hade. Komi ntelu la, i ka a naji le all the time. Hani a ye almaamiyaa faŋ ke Madina kono. Bari because a la balafiŋ ɲiŋ kaŋ, you know, like, i ka a against le all the time. I ka a fo a ye ko Adil Kalabani. Ate faŋ hani last time, ate ka tooɲaa le fo daa ko, komi ntelu like, ntelu, ɲiŋ terror attack minnu bee ka ke duniyaa kono teŋ. A ko itelu Wahhabist thinking moolu ka wo le taa. Because kuwo komi hani i ka a je komi hani kundiŋ doroŋ, komi nte ke n faŋ ka jaakali le, jahannama caaboo be moolu bulu ɲiŋ duniyaa kono. Haa, a siyaata moolu bulu le de. Because hani kundiŋ doroŋ i be ite faŋ kaafiriyandi la. Hani even a small thing ye i kaafiriyandi. Ndeysaan. Kiilaa la saahiboolu, wolu niŋ kiilaa la saahiboolu fisata ntelu ti. Wolu niŋ Yahuudoolu ka sii le ka kacaa, niŋ Nasaaraalu ka sii ka kacaa, history moo te wo deny noo la. Hani jalambatulaalu, time miŋ na i taata daawa la, you know, like, niŋ jalambatulaalu ka sii ka kacaa. Bari ntelu la jaŋ saayiŋ faŋ a ye a tinna komi niŋ ite ko, i ka i faŋ kumandi ko ite mu salafoo le ti. Because nte laata miŋ na ko, moo wo moo lafita n challenge la, I'm ready for that. Komi nte, there is no salaf, there is no nothing. Because hani ite Pa Modou. Haa de. Ite mu salafoo le ti, nte mu salafoo le ti, Sidi Ali Jani mu salafoo le ti. So why ɲiŋ moolu ka naa ka i faŋ kumandi salafoo la? Salafoo la. So, komi niŋ n naata ko, komi n ka a fo, Ahlu Sunna wal Jamaa. Even moolu faŋo name faŋ oppose le. Because that name, niŋ nte ko saayiŋ nte mu Ahlu Sunna wal Jamaa le ti. Saayiŋ ite Pa Modou niŋ Ustaz Sidi Ali Jani, atelu be muŋ groupe le kono saayiŋ? Aduŋ ntelu ye a loŋ komi n ka a fo ko Ahlu Sunna wal Jamaa. Wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko kiilaa la hadiisoo naata miŋ kaŋ aniŋ Kuraanoo. Saayiŋ niŋ ite ye i faŋ kumandi wo la, saayiŋ minnu maŋ tara wo kafoo kono, ite be wolu kumandi la ɲaadii le? Moro. I ko nte mu Gambianoo le ti, saayiŋ miŋ maŋ tara ite la kafoo kono, wo is not a Gambian anymore. Wo le mu tooɲaa ti. Saayiŋ ite be wo bula kafuɲaa, so komi fo ŋa kuwolu understand ne. Bisimila, a baraka baake, ŋa moo doo taa Skype, i la kumoolu. Ok, a baraka, waatoo, a baraka, waatoo fenketa, a baraka. Batu ŋa ɲiŋ doo taa Skype. Marena? Yes, Pa, be ɲaadi? M be jaŋ doroŋ, bisimila programme kono. Yoo, a fo imaamoo ɲiŋ ye a baraka baake, a la kumoolu beteyaata. A be moyi kaŋ. Aniŋ ɲiŋ fanaŋ meŋ labanta diyaamoo la, a la kumoolu beteyaata, i ye nafaa soto. Ye, well, kumoo ɲiŋ a la sutiyaa kamma la, Amadiyanoolu la side, nte be wo le fo nuŋ, m be diyaamu la wo le la. Bisimila, i ye a tariyandi bayiri waatoo te jee, moo siyaata. Exactly. Biriŋ Alkuraanoo ko, lakum diinukum waliya diin. A naata a fo fanaŋ, la ikraha fi diini, forosewo maŋ tara diina to. Ok, Amadiyanoolu dammaa maŋ tara Gambia, i niŋ ntelu musilime koteŋolu, niŋ Kiristiyanoolu bi jee le, niŋ moolu faŋolu be Gambia le, mennu maŋ believe soto diina to. Ok, komi n ka kumoo sutiyandi doroŋ, meŋ mu feŋ wo feŋ si fitinoo naati moo ye a tu jee. Almaamoo ɲiŋ ye a fo ɲaameŋ, a be diinoo to wo le ɲaa, Alkuraanoo ye a naati wo le ɲaa. Fitinoo moo doo ka a maa, a buka daŋ wo la. Jamaa doo ye fitinoo maa, doo be looriŋ jana, wo maŋ baŋ a maa waatoo kalama. Wo le ka naa ke the actual victim of fitinoo ɲiŋ ti. Wo le mu tooɲaa ti. Amadiyaalu meŋ baata Gambia la, a maŋ ke bii ti. Nte maŋ ke Amadiyaa ti, I went to their high school, m bi jee le, n na high school bee ke jee le. And they have tried many times, i maŋ nte ke noo Amadiyanoo ti. And besides nte, maybe a lot of my ex-schoolmates or classmates be n lamoyi kaŋ jaŋ ne. I ye wolu fanaalu moo jurumoolu fanaalu try wo le ɲaama with all the facilities, bari i maŋ i ke noo Amadiyanoo ti. Because niŋ i mu Amadiyanoo ti jee, i ka scholarship, i ka wo le dii. They will give you sponsorship from high school, after high school, they sponsor like possible up to university level. But with all that, i maŋ nte ke noo Amadiyanoo ti, and I had conversation with my school principal, with whosoever was concerned then, with n na religious education teacher and so, i maŋ nte ke noo Amadiyanoo ti, n maŋ soŋ. Because a maŋ ke n na choice ti. N na finding meŋ dii n na, a maŋ ke, it's not a religion for me. But with all that, m be i la school le, I observe and I respect a lot of stuff that they do. Aniŋ i laata kiilaa la le, they are believing Holy Prophet because i ka a too fo le, i ka hadiisoo karaŋ ne, i ka Alkuraanoo karaŋ ne. Aduŋ i ye a loŋ ko Holy Prophet le mu kataman nabiyu ti, kataman nabiyu, Ustaz ye a loŋ ne wo la meaning mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti seal, komi niŋ i ye jio ke kaboo kono, i ye a daa suki. I ye a loŋ i buka feŋ ke noo jee koteŋ. Seal of the prophets. So, that is the seal of here. If they believe that Holy Prophet is the seal of all prophets, i ye wo believe soto le because i ka a fo le. Kataman nabiyu means the seal of all the prophets. I ye wo believe soto le de. Ghulam Ahmed dispute be wo le to. If you believe in Ghulam Ahmed as a special person. Ntelu doolu maŋ wo belief le soto, ko itelu le Kulam Ahmed ke palaasoo meŋ to, ntelu maŋ wo belief le soto, wo le mu dispute between we and them. Aduŋ komi ustaasoo ɲiŋ ye a fo ɲaameŋ, there will always be different sects. Duniyaa kono, there are different sects. Even Christianity, Anglican be jee le, Roman Catholic be jee. You know, you go to the other sect of Christianity. Lot of denominations. So, i la belief mu wo le ti, itelu ye wo dankeneyaa soto, i ye Baha'i soto le, Baha'i soto le, yes, and other sects of Christianity. So in Islam too, i ye Muslim soto le with their various sects. Sect, yes. Bari meŋ kummaayaata doroŋ, Ahmadiyya be moo le ke la Ahmadiyanoo ti, i si meŋ ke noo a ti. I be moo le ke noo la Ahmadiyanoo ti, meŋ ye a loŋ ko Ahmadiyya, the teachings and the belief of Ahmadiyya, a maarii ye a sondomoo kono, i si wo dammaa le ke noo Ahmadiyanoo ti. Wo la i te moo ke noo la Ahmadiyanoo ti, meŋ ye a loŋ ko Ahmadiyanoyaa maŋ baluu a sondomoo kono. As the same way ko moo te ite ke noo la Christianoo ti, wo ye a tara teachings and belief ɲiŋ, a maŋ fee sondomoo kono, i maŋ accept wholeheartedly. Wo le mu tooɲaa. Bari baawo a le ye a naati, the very second to last chapter or the third to last chapter, which is Suratul, this thing, Falaq, 112 ayah verses, how to call, Qur'ano la ayah 112. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Nka faŋo ye ɲiŋ safee duŋ, game over. Wo le mu tooɲaa ti. You can leave it Christians, you can leave it everybody. If they don't accept what you believe in, leave them and then be on your way. Thank you very much, Marina. Baraka baake, i la kumoo seneyaata, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Moo be siyaariŋ baake. So, Corna, ite hold on jee, ŋa naa WhatsApp o fanaŋ to, m buka taa ke la wo le ɲaama. Corna, hold on, m bi naa ite le kaŋ, you are next. Ŋa ɲiŋ Spain kota. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yoo, m baadiŋ, bisimila programme o to. Yoo, salamu alaikum, Faa, nte le mu. Ite jumaa? Nte le mu, Aliou le mu. Seydina Aliou. Nka i na kaŋ kuraŋo, m faamata i je la, Seydina Aliou. I faamata de. Bisimila programme o to, Seydina Aliou. Wallahi, i la kuwo meŋ ye a muta, haa, bisimila. Yoo, m be imaamu kontoŋ na foloo. A be i moyi kaŋ ne, imam be i moyi kaŋ ne. Yoo, biduŋ programme o, Ala maa taa la ɲaato. Amin, amin, Allahu ya Rabbi. Ali mu jenjeŋ na kayira kono la jee. Amin, amin, Allahu ya Rabbi. Yoo, ali faŋ la kuwo, a maŋ ke ɲoo korindoo ti, ɲoo karandoo. Ɲoo karandoo, a maŋ ke ɲoo korindoo ti. Yoo, bari nte ŋa conflit kiliŋ soto de. Haa. Komi n ka a moyi le, i ye n karandi a la fanaŋ ka a fo ko Ala ko, إن الدين عند الله الإسلام. Diina maŋ soto, Ala ye a, m maŋ a fo duniyaa kono de. Haa. Ala ye a, niŋ a maŋ ke Isilaamoo diinoo ti. Haa. Ok, saayiŋ duniyaa kono la jaŋ, m be ɲiŋ diinoolu mennu fo kaŋ, wolu kele mu duniyaa diinoolu le ti, wo ke n sonta wo la le. Yoo, bari Ahmadiyanoolu la kuwo meŋ be Gambia be confuse-riŋ bii. Nte la hakkili dooyaa ye meŋ dii n na. Ahmadiyanoolu maŋ ke misilimee ti. I maŋ ke misilimee ti. Ahmadiyanoolu maŋ ke misilimee ti, itelu faŋo wo la kenoo ma la a koyita fer. Parce que i la programme o nte ka a bee lameŋ, i niŋ i la alimaamoo programme o soto. Komi a keta doolu bala gasoo, bari nte bala a maŋ ke gasoo, nte ŋa kuu jamaa le soto yaa, a wo faŋo la kumoo. Ate faŋo ye meŋ fo, a ko i laata komi Ala mu Ala le ti, misilimeyaa la pila luulu, ite faŋo ye a bee fasari a ye. I laata wo la. A ko haa, i laata wo la le. Yoo, a naata a fo a ko prophète maŋ loŋ prophète labaŋ. I laata wo fanaŋ na. I laata wo fanaŋ na. Saayiŋ a naata a fo Kulam Ahmadu mu annabi kibaariyaamoo le mu. Annabiyomoo le mu meŋ ye a loŋ ko fo kendiŋ doo ye a ɲininkaa, a ko a ye fo duŋ malaayikoo ka jiki a kaŋ ne baa? A ko haa, Jibril ka jiki a kaŋ ne. Wo sinoo to wo be a ɲaalama. Wo dulaa le mu confusion ti, meŋ ye a loŋ ko moo wo moo niŋ i ke, i ye a loŋ ntelu bee ka tara ɲiŋ fo la, bari i ye a loŋ ntelu kay, ntelu feŋ feŋ be diyaamoo la jee. A ko, malaayikoo ka jii a kaŋ ne, komi malaayikoo ka jii Ala la moo kendoo bee kaŋ ɲaameŋ. Waatoo doolu siiboo kono, waatoo doolu haa, ŋa jee moyi le, haa de. A ɲaa la maa. Silaŋ moo meŋ be laariŋ wo la, Kulame Ahmed niŋ mennu wuluuta, mennu ye a je, wolu faŋ maŋ lafi a la. I ye a loŋ ka a fo ko ɲiŋ be meŋ kaŋ tooɲaa ti. Ok. A ye kuwo ɲiŋ ke, bii le mu labaŋ ti, nte be duŋ na wo programme kono, nte be duŋ na wo kono la koreke. Bii wo Amadu ka ke ndamma, ndamma, nte Aliou ye point foloo miŋ ke jee kummaayaata le, bari saayiŋ niŋ i ko a wuluuta daamiŋ, wolu faŋo maŋ lafi a la. Ŋa a jiibee de, exemple o, Rasul sallallahu alayhi wa sallam wuluuta daamiŋ, wolu le ye a bayi a taata exam. Haa. Si, si, ŋa wo loŋ ne, wo le mu la jaraboo le ti, i ye a loŋ hadamadiŋ. Nte kuu kiliŋ ne fahaamu le, i ye a loŋ niŋ i ko iman. Imaamu be jee le. La ilaha illallah kumoo ɲiŋ. A ka tiɲaa le komi salijiyo ka tiɲaa ɲaameŋ, moo jamaa maŋ wo le loŋ. A ka tiɲaa le de. A ka tiɲaa le komi salijiyo ka tiɲaa ɲaameŋ. Parce que tuma meŋ na i ko la ilaha illallah. I sonta Ala ma, i sonta kiilaa ma, tawhiidoo i ye wo soto. I ɲanta continuer la wo le kaŋ baŋ fo duŋ niŋ i kuŋo ye i dimi, i ɲanta a jala batu la le yaa. Bari m be miŋ na, a la tiɲaa hadamadiŋo le ka wo loŋ baŋ fo Ala le ka a loŋ? I la baaroo, a paa, niŋ i maŋ dookuwo ke, i buka joo soto Europe jaŋ. Ok, Aliou, a baraka baake, Aliou, i la jee seneyaata baake. Noŋ n lafita le jee koyindi, i lafita le jee koyindi, bari jee seneyaata baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Ok, m batu ŋa taa Skype o to, Cerno. Naam, koroke. Yes, Cerno, bisimilahi. Cerno, i ye a sutuyandi domandiŋ doroŋ. Ok, i niŋ baara baake, m be i kontoŋ na. Moo kende. M be imaamoo kontoŋ na. A be moyi kaŋ. M be koolaa foloolu fanaŋ kontoŋ na, m be moolu bee kontoŋ na i la miira kendoolu la. Yoo, n ŋa a loŋ diina lonnaalu le be kuma kaŋ, kaatu ntelu maŋ londoo soto wo la karoo la baake. Wo le mu tooɲaa ti. Bari nte la ɲininkaaroo, nte la kuwolu be tara la looriŋ daameŋ na baake, nte be naa meŋ fo la, wo le miŋ ti ko Ahmadiyaa la ke misilimoo ti. I la kebaliyaa misilimoo ti. Nte ye a je ko wo maŋ ɲaŋ ke la Gambiyanoolu la issue ti. N na issue mu meŋ ti, fo i la ɲantoo soto le ka télévision soto n na bankoo kaŋ niŋ i denta meŋ na baŋ, fo i maŋ wo ɲantoo soto. Niŋ i ko ko itelu maŋ ɲaŋ télévision soto la, kaatu kaari mu Ahmadiyaa le ti, a maŋ ɲaŋ télévision soto la. Bari kaari fanaŋ mu kirisiyaanoo le ti, a ka radio soto le. Aduŋ kaari mu kirisiyaanoo le ti, bari a ka ɲantoo soto le ka télévision soto. Saayiŋ i be muta fo noo la. N na lonnaalu, i ɲanta meŋ ne fo la n ɲe. Kaatu itelu ka meŋ fo ntelu ye, wo le miŋ ti niŋ i lonta Ala be i ɲininkaa la le, i ka i la londoo taamandi ɲaadii. Lonnaalu niŋ i ka n filindi, nte maŋ doolu, nte te yamfaa la. Kaatu moo meŋ ŋa kendaa be nooma, a ke ite ke karanta le. I ka londoo le soto. Niŋ i be a fahaamundi la, i be diinoo fo la a ye. Diinoo ka ɲiŋ ne fo. Bari saayiŋ niŋ diinoo wo fo ntelu ye, fo nte niŋ meŋ wuluuta a maŋ ke misilimoo ti. Anduŋ bankoo le ye a kendi n ko n naa siita, n naa duŋ n na sabatoo bankoo kaŋ. Fo nte ɲanta n bo la wo la kuwo kono le baŋ, kaatu nte laata meŋ na, ate maŋ laa wo la. N ɲanta wo kuwo loŋ na le ŋa a fahaamu. So, niŋ Hammadiyaalu ko i maŋ ke misilimoo ti, nte ko, ok, i maŋ ke misilimoo ti, n maŋ laa i la misilimiyaa la, kaatu nte laata meŋ na, misilimiyaa ka meŋ fo, Hammadiyaalu ka feŋ ne kafu wo ma, waraŋ fo i ka feŋ ne baa la baŋ. Bari wo ye a kendi nte ka a miira ko niŋ i maŋ soŋ wo la ko i maŋ ke misilimoo ti. Wo fota i landi jaŋ na. Bari saayiŋ niŋ i ye a tara i maŋ ke misilimoo ti, fo i la banku diiyaa ɲantoo te i bulu la le baŋ. N ɲanta ɲiŋ ne, n na lonnaalu ɲanta ɲiŋ ne seneyandi la moolu ye. Bari niŋ i ko i be conférence kumandi la, haa, Hammadiyaalu maŋ ɲaŋ ɲiŋ soto la. Niŋ i ka a tara ko ite laata a la, niŋ Hammadiyaalu ko i be télévision loo la, i ka a je ko i be moolu filindi la. Ite fanaŋ ŋa télévision loo, i faŋ ɲiŋ, a semboo be i la le, a ɲantoo be i bulu. Bari n kana doo taa ka a nakari ko i semboo le warata. Because n na lonnaalu doo jamaalu be kumakaŋ moolu ye bii. I be n filindi kaŋ ne. Anduŋ i be karambaloolu filindi kaŋ ɲaamiŋ, niŋ i ka karambaloo filindi miŋ ka naa kuwo ɲiŋ femboo ke, i ka a loŋ ne. I ka a fo nte karambaloo miŋ ɲiŋ, niŋ i ka n filindi kende ke, nte be a fo la ko, ok, kaariŋ kaafiroo le ti, kaafiroo ɲanta faŋ la le, baawo ite ko wo le fo nte ye ko kaafiroo ɲanta faŋ la le, n be taa moo keleŋ fambala le, ŋa a faa de. Wo le mu tooɲaa ti. So, i ka wo tooɲaa fo moolu ye. Niŋ Ala ko n ye ko kaarilu mu ɲiŋ ne ti, nte laata i la, i maŋ ke misilimoo ti, fo ɲanta i la ɲantoo bo la n bulu la le, n niŋ i maŋ ɲaŋ sigi la baŋ? Fo ɲanta kendi la ko n niŋ i maŋ ɲaŋ baluu la ɲoo kaŋ baŋ? Fo ɲanta kendi la ko itelu la semboo soto, i ko i be karambuŋolu loo la, i ka karambuŋ loo, no problem. I ka lepitaanoo loo, i ka lepitaanoo loo, bari i ke meŋ télévision loo le, i ke maŋ ɲaŋ wo loo la kaatu Muhammadiyaa le. Bari imaamu doolu be wolu fo kaŋ bii. Kunuŋ wolu doolu ka imaamu doolu je le meŋ niŋ itelu bee laata i ɲoo la kunuŋ, i ka i dee, i ka wolu soro ne, i ka i buutee, i maŋ kuma. Kunuŋ imaamu doolu be wolu fo kaŋ bii. Wo imaamoo lelu ka dalasi wuli kemoolu taa ka taa ka a fenke, i ka moo doolu ke ntelu ye moo kendoolu ti kunuŋ. So ɲiŋ ali naa lonnaalu ye hakkiloo tu. I ye hakkiloo tu de. I ka tooɲaa fo ntelu karambaloolu ye. Nte Cerno, nte laata a la le ko Hammadiyaalu, i maŋ ke misilimoo ti, fine. But that doesn't, wo maŋ i la ɲantoo taa i bulu ka a fo ko n niŋ i ɲanta sigi la le, ŋa naaniyo bula n teema, i ka i la télévisionoo loo, i ka a taamandi. Wo maŋ ke problème. Anton, n maŋ i la jee kuntu, ŋa issue soto n niŋ moo doolu fanaŋ dulaa miŋ na ŋa jee fo, wo maŋ diyaa moo jamaa ye. Wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ conférence o be keriŋ, misilimoolu ye right soto le ka conférence o kumandi ke la, ka i ɲoŋ misilimoolu sensitize. Anduŋ waati wo waati ŋa a miira wo ka ke le, because Gambia mu misilime bankoo le ti. Wo luŋo nene buka soto Gambia, kawandoo maŋ ke jee. Ida fo rajoolu to loŋ baŋ, fo kulli dulaa loŋ, fo maaɲoo biti dulaa loŋ, fo jaameŋolu kono loŋ, i ye tili wo tili loŋ kawandoo ka ke jee le. N ko bari, niŋ ɲinnu naata i ko itolu mu Supreme Islamic Council le ti, bari i maŋ ke bankoo, i maŋ ke mansakundaa ti. So nte ŋa a miira moolu miŋ ko politikoo bondi jee, because imaamoolu diyaamuta, bari imaam doo be diyaamu la, a buloo likilika, a ko Adama Barrow be ɲiŋ kuntuŋ kuntuŋo miŋ na jaameŋolu to, niŋ any day Adama salita ɲinnu la jaameŋo to, wo luŋ ne Adama la mansayaa be baŋ na bankoo kaŋ. Bari n ko ŋa ɲininkaaroo miŋ soto, n ko, itolu Yaya Jammeh ka i kumandi le niŋ Hammadiyaalu muumee bee ka naa i ka sii jee, Yaya Jammeh ka i bee treat as religious leaders in the country. Muŋ na ne i buka a fo Yaya ye, niŋ ntolu niŋ ɲinnu le be beŋ na jaŋ walla ntolu ti naa? Ŋa a miira ɲiŋ ne mu kumoo ti. Ntolu maŋ a jiibee misaali fee, jumaa le wrongta, jumaa le rightta. Bari komi imaamu ye a fo jaŋ ne, ite fele ye a fo, doo fanaŋ ye a fo. Hammadiyaalu minnu ye a loŋ ko i be Gambia bii, tooɲaa, hani a tara m maŋ laa ko i mu misilimoolu ti. Bari nte ŋa a miira, Gambia diŋo ye right wo right soto Gambia, wo Hammadiyaalu miŋ mu Gambia diŋo ti, itolu fanaŋ ye wo right soto le. You know, puru ka a je ko, because niŋ Supreme Islamic Council fanaŋ maŋ lafi Hammadiyaalu ye rajoo soto. Nte ŋa a miira Supreme Islamic Council fanaŋ ɲanta miŋ ke la, itolu fanaŋ ye i foɲo raji ɲinoo la. I kana rajoo ɲini, because niŋ ite mu diina ɲaatonkoo ti bankoo kaŋ, i ye rajoo soto. Anduŋ a tara bankoo rajoolu, they are available to you. Anytime you can use them. Bari i taata i bankoo la rajo, i taata i fanso rajoo ɲini, i ye fanso rajoo londi. Ɲiŋ doolu ko i be a londi la, i ko wo mu problemoo ti. Nte ŋa a miira itolu ɲanta miŋ ke la nuŋ, i ye i la rajoo tu jee, i ye taa i dalita miŋ na rajoolu to, i ka taa i ka kawandoo ke rajoolu to, bayiri Radio Gambia is there for them, ɲiŋ doolu fanaŋ is there for them. Haa. Wo mu tooɲaa ti, saayiŋ i ka a je le niŋ i be kuma la i ka a fo ko m maŋ lafi i ka n na moolu filindi le. Haa. Haa. Bari ŋa a loŋ i laata i na, n na lonnaalu ka meŋ fo ntelu ye nuŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, Ala ko niŋ i ka diŋo soto, i ka i diŋo londindi diinoo la. Niŋ i ka a londindi diinoo la, fo a ka diinoo fahaamu. Niŋ a taata fo a baalikuyaata, a futata a faŋ na waatoo to, janniŋ a be a loŋ na, a londindi diinoo la. Bari niŋ a taata fo ite i la katoo kaŋ, a futata tumoo to, wo to mu a la baluwo le ti saayiŋ. Haa, a ye miŋ wo miŋ ke, wo tuta a faŋo le bulu. Ala te ite ɲininkaa la wo la saayiŋ, i ka i la dimbayaa ke ɲaadii, ite la fulfillment o mu meŋ ti, i ɲanta wo ke la i diŋo ye ne kabiriŋ a be dooyaariŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Niŋ nte misilimoo ti, ŋa n diŋo taa ŋa a dundi Arab school to, waraŋ ŋa a dundi karambuŋo to, miŋ ŋa a ke, niŋ n ka a ye ite misilimoo ti, Hammadiyaalu kana bula i nooma, Christianoo mu ɲiŋ ne ti kana, bari i niŋ i si baluwo ke noo. Niŋ ŋa a londi n na diinoo la, fo a laata a la, n maŋ ɲaŋ silaŋ na ka a fo ko Hammadiyaalu be kuma diimaa fo la, a ye na ka a filindi ko. N laata n ka meŋ fo a ye, n laata a la, a n daaboo kuwo taamandi noo la. Wo le mu tooɲaa ti. So, i ka a fo ko i maŋ lafi ka n na moolu confuse. Confuse o ɲiŋ ne, niŋ i be silandi wo le, i la preach ke, niŋ doo ye taa ke, n bee kaaɲanta bankoo to le. So, Gambia maŋ ke nte taa ti, a maŋ ke kaari taa ti, Gambia mu Gambia diŋo le taa ti. So, ka kuwo kuŋ fo n na lonnaalu ka a tara i ka a fo n ye ko, n na misilimeyaa diinoo, n na yaamaroo ke la le, n ɲanta a taamandi la ɲaameŋ na. Bari n ŋa ɲantoo soto le n niŋ ɲoŋ baadiŋolu ma sabati ɲoo kaŋ. Kayiroo kono, because lonta wo le la, because Hammadiyaalu maŋ naa Gambia kunuŋ. Kamu jamaa le meeta Gambia. Bisimilla. Conno. N bee maa bee mu Hammadiyaa niŋ Christianoo le. Wo le mu tooɲaa ti. Niŋ wo miŋ maŋ na moolu filindi noo, hani bii Hammadiyaalu maŋ semboo soto, bii i be muŋ ne silaŋ na? So, ɲiŋ kuwo warata baake le, kunuŋ sanji 10 niŋ feŋ, sanji 30, moo minnu ka karambuŋ ne, i ka diŋolu karandi, i ka kuwo bee ke. I be jee, i maŋ i diŋolu filindi noo. Saayiŋ ite diŋolu taata i minta, saayiŋ kana a fo ko hani saayiŋ niŋ wolu naata a talkitoo sobe be. Moo meŋ ye i diŋ karandi wo maŋ a filindi, wo be i diŋo keebaalu filindi noo la. So, n na lonnaa ɲanta i na fo la ɲiŋ, ɲiŋ ke ka baraka baake sutoo. A baraka baake Conna, kumoo ɲiŋ seneyaata, a baraka. Ibrahima, ite ye n batu jee, ŋa naa ite kaŋ, n be WhatsApp kiliŋ taa la, last caller from the WhatsApp. Ŋa naa ite kaŋ, Ibrahima Ceesay. Ok, n batu ŋa ɲiŋ WhatsApp taa. Assalamu alaikum, baadiŋ. Alo? Wa alaikum salam, Pa Modou. Yes, i niŋ baara baake. Jumaa le kiliŋ mu? Adama Kamara le. Adama Kamara. Adama, Adama. Yes, Adama Kamara, ŋa a loŋ ne, n dimmaa loŋ, Adama. Adama, bisimilla programme o. Ɲininkaaroo ke la kuu kiliŋ ne la. Ok, bisimilla. Hammadiyaalu la television loo, ali ŋa wo landi jee, mais nte la jaakali bundaa be daameŋ to. Hammadiyaalu niŋ i taata hijoo to Makka. Haa. Baawo i ko buka sali Gambiyanoolu kooma janjamoo to, bari i ka taa hijoo to Makka, i ka sali ɲaadii le? Fo niŋ i bota, niŋ i taata hijoo to, ka niŋ i la saloo seŋ kaŋ baŋ, kanto ŋa a moyi luŋ doo sotota Hammadiyaa kootulu buka sali ka ɲiŋ Gambiya jaamaŋ doolu to. Bari niŋ i taata hijoo to, i ka sali wo to. So fo diinoo mu kiliŋ ne ti walla fo kiliŋ nte ti baŋ? Janniŋ m bi taa fo la ko ŋa television o dii. Bari Adama, n batu ŋa naa je, a maŋ ke ko n be Amadiyaalu baa kaŋ, i ye a loŋ jaŋ miŋ be keriŋ baa saata la wo le ɲaama, doolu si a miira ko n be Amadiyaalu, bari n lafita kuma dantaŋ fo le, hani ntolu faŋolu misilimoo kono. Ŋa ɲiŋ alimaamoo doolu soto le minnu ye a loŋ ko i buka sali n na alimaamoolu kooma, because i ko i buka sali kuu ke. Ŋa wolu soto le, i ko, jaameŋolu kono n ka tara jee le, ŋa alimaami doolu soto le, minnu ko alaama saloo maŋ beteyaa, moolu ka sali ɲaamiŋ, i buka sali kuu bidaa loŋ. A saabu i buka sali jee. So I don't think that will be the issue. Saayiŋ, alifaatiyo mu saloo koolaa le ti. Haa, saloo koolaa. So niŋ salaamu aleykum keta saloo bundaa soto. Bari still i ye wo samba naŋ ne i ye a ke n ye issue ti. A maŋ ɲaŋ na ke la issue ti. So wo le ye a tinna moolu ɲanta i foɲo la issue feefee la le, fo wo nte? Bari woto saayiŋ Hammadiyaalu miŋ ɲaŋ na a fo la ko, ka a fo niŋ itolu taata hijoo to, i ka sali ɲiŋ doolu kooma le, bari niŋ i naata kotenke i te sali la. No, itolu fanaŋ na wo ronta le, bayiri Gambia, miŋ ye a saabu m be jaŋ, Gambiyayaa le n sii jaŋ. Wo Gambiyayaa, tuma la miŋ na itolu mu Hammadiyaalu le ti, i maŋ ke Pakistanoo ti, bari i mu Gambiyankoolu le ti. Nte ŋa a miira itolu fanaŋ ɲanta i la diinoo ɲiŋ taa la le, i ye a modernize, walla i ye a jiibee ko, n niŋ ɲiŋ Gambiyankoolu le wuluuta. Anduŋ i laata miŋ na, n laata wo le la, walla n si sali noo i kooma le, i si sali noo n kooma. So ŋa a miira ɲinnu loŋ kuwo ti minnu ye a loŋ ko a ɲanta ke la dialogue ti ɲinnu teema. Haa. Ok, anduŋ niŋ i bota jee fanaŋ, niŋ i taata Makka, i ka taa kiilaa la kaburoo la siyaaree jee, fo ka taa Kula Muhammad la kaburoo, ka taa wo siyaaree le baŋ? Fo n si ɲiŋ, daa be ɲiŋ fo n si a fo wo ɲaama. Bisimilla, yes, wo le mu, haa, jee, i la wo ɲininkaaroo jee beteyaata, fo niŋ i taata Makka, i ka taa Gulam Ahmad la kaburoo le siyaaree baŋ, fo i ka taa Muhammad la kaburoo le siyaaree, sallallahu alaihi wasallam. Bisimilla, ŋa jee safee le, imam be jee jaabi la le. Haa, ŋa jee safee le, i ye a moyi. Walla m be Amadiyaalu faŋ kumandi la le, itolu faŋo ye naa jee jaabi, fo wo nte? Ok, a baraka. M batu ŋa Ibrahima taa, Ibrahima. Allo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Ibrahima. Wa, kordana. Tana wo tananta, alhamdulillahi. Somoolu le? I bee be jaŋ. Kori tana te jee? Tana wo tana te jee, alhamdulillahi. Yoo, nte fanaŋ na diyaamundiŋo meŋ, komi m be a la fo a la kacaa ɲiŋ kaŋ. A bisimilahi. Yoo, i ye a loŋ duniyaa hadamadiŋo ɲanta i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a be i miira la. Duniyaa bii moolu ɲanta i ye ɲaa yele, i ye kuniŋ. Kuu fula be duniyaa, niŋ a fitinoo dunta bankoo kaŋ. Haa. Moolu be jele waati wo waati, wo ka ate ye ɲoo baŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Sidi Ali ka daameŋ tofo. A maŋ ke ko Amadiya le faasaa. Haa. I ye a loŋ ɲiŋ diyaamoo niŋ i be a la moolu ka a miira ko Amadiya le faasaa. Wo le mu tooɲaa ti. Ntolu bee misilimoolu le. Seko ɲiŋ last week fo kunuŋ ko ye kacaa ke Talindi. Keebaalu meŋ kacaata jee. I moolu yaamari ɲiŋ na le pour fitina kuwo, i ko i maŋ moo yaamari fitina la. I ye wo le fo. Haa. Niŋ i ye a je i bee daa be looriŋ fitinoo kaŋ, i ye a loŋ ne ko duniyaa kuu dantaŋ be jee le, politika keloo, diina keloo, niŋ a dunta bankoo kaŋ, sii keloo, ka bankoo tee. Wo le mu tooɲaa ti. Gambiya dooyaa baata le. You understand? Sidi Ali ka daameŋ tofo teŋ, ɲiŋ Amadiyaalu meŋ be Gambiya, i maŋ bo naŋ Pakistan, Gambiya diŋolu le. Kunuŋ ko kacaa meŋ ke Talindi, ustaasoo le meŋ fo, seekoo le meŋ fo, i ko ŋa wuli ŋa karaŋ. Tooɲaa le, hadamadiŋo niŋ i lafita moo kana i je kula duniyaa, i ka karaŋ. I ka karaŋ ne, wo le mu tooɲaa ti. Ntolu buka karaŋ, wo le mu n na problemoo ti. Ɲiŋ elen Facebook, nte be jee, m be a jiibee kaŋ ne. Bari n ka doolu je, i ka safeeroo ke Araabu kaŋo la, i ka safeeroo ke, n ka a je, n ka a karaŋ ne. Alhamdulillah, hani m maŋ feŋ suluti baake, bari n ka a loŋ ne. Wo le mu tooɲaa ti. Moo doolu be jee, wolu te i kalama. Wo le mu tooɲaa ti. I ye a fahaamu le. I na munantu wewele Facebook, niŋ ko, i ko, niŋ i ye a bere, moolu ka Amadiya le baa, moolu ka Amadiya baa. Moolu ka sila fitinoolu la. Wo le mu tooɲaa ti. Sidi Ali ka daameŋ tofo, a ko, ittaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu khassa. I ko ali sila fitinoo la, fitinoo buka daŋ hadamadiŋo kuŋ kiliŋo la meŋ ye a wuli. Moo doolu be wewele Facebook, i be safeeroo ke la, janniŋ a ko waa bii, wolu bee maabo la le, i be biti la le. Wo le mu tooɲaa ti. You understand? So Gambia mu banku le ti, bankoo meŋ ye a loŋ ko a dooyaata le. Bii niŋ a ko karaŋ dammaa le be ɲoo faa la. Wo le mu tooɲaa ti. Pakistan te jee, Pakistaninkoo te jee. You understand? So niŋ m be sii la ŋa ɲoo respect. N fanaŋ misilimoolu meŋ, ntolu misilimoolu ɲanta wuli ŋa loo ŋa karaŋ, ŋa karaŋ, m be karaŋ na le. N fanaŋ na koditiyolu meŋ be jee, i ko tele buŋ kana, ɲiŋ la tele buŋ kana. N fanaŋ na koditiyolu wuli, niŋ kodoo meŋ bulu, wuli tele yele, silaamoo dammaa kadi ka taa jee. Wo le mu tooɲaa ti. Duniyaa moolu ka ɲoo kela ɲiŋ na. Yoo, wo le mu tooɲaa ti. A baraka baake. A baraka baake, Ibrahima, i la kumoo seneyaata baake, yes, definitely. Haa. M be Europe jaŋ ne. Haa. But tubaaboolu maŋ bala ŋa misiroolu loo bankoolu kaŋ. I ka m batandi le, you understand? Sometimes janniŋ i be misiroolu loo, i ka wo bataa le, ali ka bataa le, ali be duŋ na jee, ali be findi jee, pour muŋ ali kana yele. Bari i ye a je le ko no way to way, m be siiriŋ Europe le. Fo ntolu fanaŋ ye n na kolutuwaa ke, ŋa n na, fo lamoo misiroo doolu be jee, i buka a fo misiroo, i ka a fo le kolutuwaa. I buka a fo misiroo. So muŋ na i buka bala noo ŋa misiroolu yele? Wo le mu tooɲaa ti. Because i ye a je le ko n fanaŋ ye right soto le ŋa n na ɲantoolu ke. So you understand? So niŋ Amadiyaalu ko be tele la, ɲiŋ maŋ ɲiŋ mean ko moolu ka Amadiyaa faasaa, a maŋ ke Amadiyaa faasaa, moolu be fitinoo le bori kaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. So ali ŋa n ceekuu, Gambia kuu fula le ka ɲaatiliŋ jee, ɲiŋ sii kuwo. Sii kuwo aniŋ ɲiŋ diina kuwo ɲanta hakkiloo tu la, haa. Sidi Ali ka daameŋ to kumboo, Gambia ka a kuŋo tiliŋ kuu la, niŋ a ko kum. Haa. Jee be ke la banku kenseŋo ti. A ko laaraŋo la daboo, laaraŋo la janoo buka daba kaari de. Yoo, because bii moo kuruŋolu be duniyaa, moolu be duniyaa, minnu ye a loŋ ko koditiyolu le, niŋ wolu ye a moyi fitinoo be dulaa to, wolu ka wuli le, i ka moolu maakoyi duuma, i be kidoolu saŋ na, i be a dii la le. Wo le mu tooɲaa ti. Ɲaa be Boko Haram la jaŋ ne, Nigeria jaŋ. Wallahi, wallahi, wallahi. Ɲaa be Mali la, ɲaa be moolu la jaŋ. Ɲaa be Syria la jaŋ, keloo be jee. Ɲaa be duniyaa la, ɲiŋ diina keloo niŋ kuwolu le be duuma. Wolu ka wuli ka jooraŋolu saŋ, i ka a dii doolu la duuma. Moo buka a loŋ jooraŋo ka naa ɲaadii. So ntolu ye a je ɲiŋ politique kuwo be jee. Wo le ɲiŋ tribalism kuwo be a kuŋo tiliŋ kaŋ jee. Diina kuwo kana a kuŋo duŋ jee. Moo wo moo ye sii ye ŋa ɲoo la freedom dii, ali bee mu banku diŋo le. Wo le mu tooɲaa ti. A maŋ ke ko moo be Amadiyaa faasaa la. Moo kende, moo kende. A baraka. Ŋa hakkiloo tu ɲoo to, ŋa sii, ŋa domaŋ domaŋ. Duniyaa mu feŋ ka taa hakkiloo la, a buka taa fonko la, wewe. A baraka baake, a baraka, a baraka Ibrahima. Baadiŋolu, waatoo fele a banta ŋa waati niŋ. Ibrahima, a baraka, thank you so much. Thank you, a baraka baake. Thank you, a baraka. Waatoo fele a bi naa baŋ na, saayiŋ ŋa a miira m be call laa kiliŋ ne taa la doroŋ n se programoo kumfaa wo la. Ŋa muruŋ imaamu yaa, ye a la kuma labaŋolu dii. I maŋ a je n ka miŋ fo, ntolu Gambiyankoolu na londoo sotoo be koleyaa la baake. Bari fanaŋ niŋ i naata a jiibee, nte fele n naata jaŋ, ŋa imaamoo samba naŋ jaŋ pour a ye naa a ye diyaamu ali ye a bondi ali ye ɲoo to. Ŋa Amadiyaa naati naŋ ne, bayiri ŋa ɲiŋ loŋ ne ko, i ka moo, ɲiŋ maŋ beteyaa, ɲiŋ maŋ beteyaa, a faŋo samba naŋ, a ye naa a faŋo fo. Ŋa Hamadiyaalu samba naŋ ne, ŋa imaamu samba naŋ. Bari ntolu Gambiya saayiŋ, m maŋ a loŋ muŋ noŋ, keelu buka maa ɲaamiŋ, musoolu ka lafi maa la wo le ɲaama. I maŋ a je doo ye safeeroo ke jaŋ, batu ŋa a jiibee, Binta Jawara. A ko Pa Modou loŋ naafiki keebaa ti Gambiya. Pa Modou la naafikiyaa wo loŋ, muŋ na a ye Hamadiyaalu samba naŋ, muŋ na a ye ɲiŋ doolu fanaŋ samba naŋ. Binta, ŋa a miira ɲiŋ kuwo a easy-ta baake le. Ite naafiki keebaa la programme, i ka taa, i ka ɲiŋ suuta ɲaaɲaa ke. A jiibee montaroo waatoo be daamiŋ, bari i naata naafiki keebaa la dulaa to, i be ɲiŋ ke la jee. So, ɲiŋ ne ye a saabu kuluwo beteyaata baake sako musoo la. Musoo buka tariyaa nendiroo ke la kafoo kono. M meeta musoolu yaamari la ɲiŋ na baake. Bayiri nendiroo de, niŋ a dimita baake musoo loŋ. So, wo le ye a tinna ntolu keelu faŋ buka soŋ nendiroo la. So, musoo maŋ ɲaŋ na soŋ na wo siifaa la. Ɲiŋ mu bee kuwo le ti, bee kuwo, bee foo le ye diyaa i ye. So, ɲiŋ ne ye a saabu ŋa a samba naŋ rajoo to. Anduŋ m meeta Islaamoo kacaa la le, anduŋ Christian Panorama ka naa jaŋ ne, anduŋ fo i ye a loŋ, fo i maŋ a loŋ, miŋ be keriŋ is stay. Pa Modou la naafikiyaa maŋ a saabu, Pa Modou la moo kendeyaa maŋ a saabu, bari miŋ be keriŋ, wo naata le puru ka Gambiyankoolu deemaa ka n dammaalu cokindi ɲoo la, anduŋ i sonta i maŋ soŋ n dammaalu be coki la ɲoo la le. Walla Binta Jawara, Jawara kundankoo loŋ, ŋa a loŋ ɲiŋ temboo to fo a niŋ a keemaa le ye problemoo soto, m maŋ a loŋ. Bari a baraka baake, Pa Modou maŋ ke naafikoo ti, Pa Modou mu dadaarilaa le ti. M batu ŋa taa ɲiŋ doo yaa, ŋa a miira jee mu Denmark le ti. Salaamu aleykum. Asalaamu aleykum. Aleykum salaam, Pa Modou. Yes, bisimilla i programme to. A be ɲaadi? M bee bi jaŋ. Modou Ngonde, Alhaji Mansa Kunda yaa, kana télévision di diina duncawolu la. Wo le mu kuwo dahaariŋo ti. Kana dii misilime la, kana dii Christian la, kana dii Ahmadiyya la, diyaamoo ye baŋ. Wala, ŋa a miira Yaya Jammeh le ɲiŋ bee start, kabiriŋ a naata, because foloo to nte ŋa miŋ loŋ Gambia, i buka radio frequency dii religious, because Gambia meeta le nene maŋ a moyi ko ɲiŋ raji kaari mu Islam radio le ti. Ɲiŋ raji kaari mu Christian radio le ti. Bayiri wo ka naa muŋ ne ke, niŋ Christianoolu ye programme, niŋ Christianoolu ye radio soto, i be miŋ preach la jee, i be kawandoo miŋ ke la jee, wo le be ke la Christianiyaa kuwo ti. Anduŋ Christianiyaa niŋ misilimeyaa maŋ ke kiliŋ ti. I be a fo la moolu ye le ko, Ala bi jee le, Isa bi jee le, anduŋ itolu laata Isa le la, wo mu Ala diŋo le ti, i be wo fo la le. Yoo, misilimoolu, niŋ wolu fanaŋ ye radio soto, misilimoolu be loo la le, i ye a fo ko, ɲiŋ Christianoolu ka miŋ fo i la radio to, i maŋ tooɲaa fo. Anduŋ niŋ i ko wolu maŋ tooɲaa fo, wolu fanaŋ be loo la le, i ye a fo ko, ɲiŋ doolu fanaŋ ka miŋ fo i la radio to. So, labaŋo la, radio ka a saabu le moo jamaa le ka a moyi, moo jamaa le ka a daa bula jee, so wo le ka fitinoo wulindi, wolu ŋa exampleolu dii le. Bari hani bii moo doolu maŋ i je noo, i ka a je le ko Pa Modou faŋo a mu ɲiŋ ne ti, a maŋ ɲaŋ na a fo la, misilimoolu maŋ ɲaŋ na radio soto la. Bari niŋ i ye a je, a ka avoid ɲiiɲaŋo le. Ɲiŋ ne ye a saabu moo maŋ ɲaŋ na moo baa neŋ na. Niŋ i ye moo baamaa neŋ, a wo baa fuuriŋo, ite ye miŋ muta fuuriŋo ti. Ate fanaŋ be wo baa kendoo le neŋ na, ite ye miŋ muta mansamusoo ti. So, moolu ɲanta i hakkiloo tu la wolu to le. Bisimilla, m baadiŋ, i ye jee fo, jee kummaata, ŋa continuer. Wo loŋ, ɲiŋ wonta fitinoo duŋ na sambal naŋ bituŋ. Bari bituŋ, Alamaa Ala ye n deemaa doroŋ. Amin, Allahu ya Rabbi. Amin, amin, Allahu ya Rabbi. Diina radio kay, Mansakunda, niŋ Mansakunda siŋo loo kaŋ bituŋ, ko ɲiŋ sonkoo bee banta le. Haa, ɲiŋ sonkoo banta le. Because radio kuwo le ye sonkoo faŋo samba naŋ. Niŋ Mansakunda maŋ a dii moo, bari i taa dii noo la misilimoolu ye Christianolu tu jee, walla Ahmadiyaalu tu jee, m bee le kayanta bankoo to. Yoo, so, niŋ bee kayanta daameŋ to, bee feŋo, bee tilaa le jawaa la de. Wo le mu tooɲaa ti, i ye tooɲaa fo. Bankoo bee be kayandiŋ jee. So, tuma doo, niŋ i maŋ a dii misilimoolu, i maŋ a dii ɲiŋ doo la, sonkoo banta. Moo kende, i ye tooɲaa fo, a baraka baake, n kontaanta baake. A baraka. Amin. Bituŋ baadiŋolu, wo le mu na, o feleŋ m batu ɲiŋ Angleterre ko meeta kumandiroo la, ŋa a teta ate ke n na last caller ti. Salaamu aleykum. Aleykum salaam, Kotoma, i niŋ baara. I niŋ baara baake, moo kende. Man from Lamin Spa. Hey, yoo, yoo, bisimilla programme to, bisimilla. I be ɲaadi, ko tana tee la? Alhamdulillahi rabbil alamin. Dimbaa be ɲaadi, i be kuu la? Bee bi jaŋ, tana wo tana tee la, alhamdulillahi. Yoo, n fanaŋ lafita n na miirandiŋ kafu la kuwolu ma. Bisimilla, bisimilla programme to. N be programme jiibeelaa niŋ lamoyilaalu bee kontoŋ na, Alamaa Ala ye kayiroo ke n bee ye, aniŋ programme faŋo muumewo, aniŋ ite faŋo kila faŋo. Amin, amin, Allahu ya Rabbi. Yoo, nte lafita miŋ laa la kuwo ɲiŋ to. Niŋ moolu be diyaamu la moo wo moo ndiŋ. Haa. I ye diyaamu ko, sooma Ala be i judge la le. Because Ala ye a loŋ ko, puru ka kuma fo miŋ ye a loŋ ko i lafita moolu le kontaŋ, aduŋ Ala la kamfaa le bi jee. Maŋ ɲaŋ na wo ke la, wo mu, maali ka a fo ɲaadii le, fonko, ka moo falikulu tentu le ti. Falikulu tenturoo. Wo mu falikulu tenturoo le ti. Ka kuma fo a la a buka miŋ ke. Miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara keeriŋ, wo a maarii buka miŋ ke. So, Ahmadiyya moolu ye a loŋ ne ko misilimoolu teŋ. Gambia, n ko jee mu democracy country le ti saayiŋ. France le keta democracy country ti janniŋ Gambia. France loota jaŋ ne, i ye ibaadu, i ye i baŋ. Moolu bee ɲaa ye a je. Muŋ ne ye a tinna i ye i baŋ? I ko because i la bankoo la security. Gambia, Ahmadiyya miŋ bi jee, i wuluuta jee le. Ye? Gambia diŋo le mu i ti. Hade. Diinoo mu diina le ti miŋ ye a loŋ ko a naata le. A maŋ ke Gambia la diinoo ti, a diinoo le mu miŋ ye a loŋ ko a naata le. Moo nene te sii la, i niŋ Kiristiyanoolu, i ye a fo ko Kiristiyanoolu te coojoo loo la jaŋ, wo i te coojoo ke la teŋ, because Kiristiyanoolu, wo niŋ misilimoolu miŋ be Gambia, they are founder. Kiristiyaniyaa fanaŋ naata le de. N ko Kiristiyaniyaa fanaŋ naata le de, fo a maŋ naa? Haa, bari itelu niŋ Gambiyaŋolu, itelu le ye jee start. Okay, good. Itelu le ye a start. Because Christianity was there before these people. Because Kiristiyanoolu niŋ misilimoolu, wolu le be Gambia loo ɲoo la together. Yeah? But diina doo wo naata le. Okay. Niŋ ɲiŋ diina doo naata, aduŋ bankoo kaŋ ŋa moolu le soto minnu ye a loŋ ko itelu le marata Isilaamoo la. Wolu duŋ fanaŋ, i la dookuwo mu miŋ ti, sembe te i la, mansakundaa semboo be wolu la. Niŋ kuu be ke la, niŋ kuu ɲanta ke la miŋ ye a loŋ ko i ye a jiibee ko a be Isilaamoo affect la le, i right soto le i ye a fo. I la mansakundaa be soŋ na a la, wo i te soŋ na a la, i maŋ ɲaŋ na a ke la violence ti, woto i si a fo, mansakundaa ye a loŋ ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be keeriŋ. Bari ntelu diyaamulaalu muumee bee, n bee ŋa n hakkiloo tu, n kana duŋ Ala kasidaa, n kana diyaamu diimaa fo miŋ ye a loŋ ko a be diyaa la moolu le ye, bari a te diyaa la Ala ye. Ŋa kaccaalaa doolu fanalu bula i ye continuer. Bisimilla. N be jiibeerilaalu bee kontonna, Alamaa Ala ye kayiroo ke i niŋ television station o muumee bee, aniŋ i la dimbaalu bee, inshallah. Baraka. Bii muumee n maŋ France le taa, n batu ŋa taa France. Ok, Français le, Français. Assalamu alaikum. Ok. This gonna be the final one, the final call. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. N baadi, i be ɲaadii? N be jaŋ, Pa Modou. Naamu. Wo mu Canada le ti. Canada loŋ, too diimaa duŋ? Idrissa Gassama. Idrissa Gassama, bisimilla programme to Gassama. Miniti 1 ne tuta jee de. Pa Modou, n lafita meŋ fo le, nte biriŋ le ɲiŋ mee ɲiŋ imaamoo be diyaamoo la, n lafita ka diyaamu nuŋ, n maŋ diyaamu noo. Se yamfa n ma baake, ko kuu kiliŋ i ye a ɲininkaa meŋ na, wo le mu ti ko Ahmadiyanoolu ka taa hijoo la le, a ko haa. Silaŋ n lafita ate fanaŋ ɲininkaa la nuŋ, fo niŋ Ahmadiyanoolu taata hijoo la Maka, i ka taa i faŋ suŋ Kaaba le to baŋ? Fo niŋ wo bee bota jee fanaŋ, niŋ salifana saloo siita, alansari saloo, i ka taa i faŋ suŋ jaamoolu be Maka baŋ, i ka sali daameŋ baŋ? Niŋ wo ti jee, muŋ na niŋ i naata Gambia, i maŋ soŋ sali la moolu ko? N lafita a ɲininkaa la nuŋ wo la, bari. Bisimilla, wo ɲininkaaroo mu ate le taa ti, niŋ Ala sonta i be muru la naŋ jaŋ ne koteŋ. N se wo ɲininkaaroo sembe. Bari hani a tara n maŋ naa duŋ noo, i si a safee n ɲe. Non, ŋa wo safee le haa. Doo le fanaŋ ye wo ɲininkaaroo ke, ko niŋ i taata Makka i ka ke ɲaadii. Bari nte faŋ ŋa a miira nuŋ, bari wo le ye n na information o beteyaata, because nte moo foloolu minnu ye a fo n ɲe, wolu ye ɲiŋ ne fo n ɲe ko Ahmadiyaalu buka taa Makka. Bari ŋa itolu faŋo ɲininkaa, i ko itolu ka taa Makka le. So i ye a je le, foloo foloo ŋa misinformation o soto, i ka taa Makka. Bari saayiŋ i ye miŋ ɲininkaa, niŋ doo fanaŋ ye wo ɲininkaari kiliŋo le ke, niŋ Ala sonta n be i ɲininkaa la wo la le, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ alitolu taata Makka, bayiri ali ko miŋ maŋ laa ali la alimaamoo la, ali buka sali wo kooma. Niŋ ali taata Makka, ali ka sali muntoo le, walla fo bo Makka alimaamoo laata ali la alimaamoo la le baŋ? So ɲiŋ ne be ke la ɲininkaaroo ti, inshallahu rabbi. A baraka baake n baadiŋ, a baraka. Fulanjaŋo wo le i ko Gambia kuwo. Gambia. Tooɲaa la Ahmadiyanoolu mu Gambia diŋolu le ti. Ntolu bee mu Gambia diŋolu le ti. Bari niŋ i naata saayiŋ i ko ali ŋa a jiibee meŋ be n tanka la, a be security bambandi la. Mansakundaa ka wo le foloo juubee. Niŋ Ahmadiyanoolu ka TV dii la Gambia, a be problème wuluu la Gambia. Mansakundaa ɲanta i la sinfaa taa la, miŋ be problemoo wuluu la Gambia, i ye a dandi. I si wo loo a kaŋ. Kaatu nte baadiŋolu be Ahmadiyya le. Nte fee maŋ ke misilimoo ti. Nte fee le de, because nte la londi maŋ jamfa. Niŋ itolu fee, itolu ko mu misilimoolu ti, bari niŋ misilimoolu meŋ be Gambia, i mennu tara jee, niŋ wolu buka kuu ke noo, woto i la misilimeyaa dasata. Baawo kiilaa ko, Ala ko misilimoolu bee mu kiliŋ ne ti, i bee mu baadiŋ kiliŋ ne ti. Niŋ wolu mu baadiŋ kiliŋ ti, i buka sali noo ɲoo kooma, i buka kuu ke noo ɲoo la, wallahi, wolu la baadiŋyaa dasata le. So niŋ moolu duŋ na baadiŋyaa dasata, woto silaŋ niŋ i ko i be fractionoo le bi jee, m bee ye a loŋ ko Ahmadiyya niŋ misilimoolu fractionoo le bi jee, ntolu bee ye wo loŋ ne. Bari i ye a loŋ, meŋ mu fractionoo to, m be i la kumoo to, i ye kuma doo fo jaŋ jee, kummaayaata baake, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ mansakundaa ye a je ko i la television sotoo be fitinoo le samba la ne, i maŋ ɲaŋ na a dii la i la. Haa. Jee kummaayaata baake. Jee le mu sport ti. Bari niŋ i naata, n na programme doo ke jaŋ biriŋ n niŋ Ahmadiyaalu bota programmoo la, ŋa wo fo le, a seneyaata. N ko, mansakundaa ye buloolu le soto, anduŋ ɲiŋ buloolu bee luwaalu le ka i taamandi. Misaali fee, minnu ka lansiinoo dii moolu la, wolu le mu PURA ti. Anduŋ PURA siloolu le bi jee, sartoolu le bi jee, i ɲanta sartoolu miŋ timmandi la puru i ye rajoo dii i la. Bari niŋ i ye rajoo dii i la, walla i ye televisionoo dii i la, a maŋ ke permanent, a maŋ ke forever ti. Niŋ i ye wo sartoolu tiiɲaa, i si wo lansiinoo buusii noo ite bulu le, komi itelu le ye lansiinoo ɲiŋ dii i la. I la lansiinoo, i ka miŋ foloo foloo fo i ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a be fitinoo samba la naŋ, niŋ ŋa a je i la rajoo to, m be i la lansiinoo buusii la i bulu le. Anduŋ ŋa a loŋ moo te soŋ na i ye lansiinoo dii i la, i naa lansiinoo taa bulu. So ɲiŋ ne ye a saabu n ko, moolu be ɲiŋ wuuroo miŋ bee la, nte ŋa a miira i be mansakundaa la dookuwo preempt kaŋ ne. Kaatu ko muŋ ne mu, mansakundaa ye foomoolu le soto. Wo foomoolu, i be a jiibee la le, ɲinnu le ye rajoo le apply. Ok, i ye rajoo ɲiŋ apply. Muŋ ne mu sartoolu ti puru i kana rajoo dii? Kaatu mansakundaa wo mansakundaa, national security wo le ɲanta ke la i la concern ti. A maŋ ke ko misilime kafu loŋ, a maŋ ke ko fenke kafu loŋ, a maŋ ke ko jaŋ loŋ. Bari feŋ wo feŋ ye a loŋ ko fitinoo se bo noo niŋ daa wo daa la, mansakundaa ɲanta jee bloquer la le. Ka a je ko bankoo moolu ye kayiroo soto. Fo Ahmadiyaalu loŋ baŋ, fo alimaamoolu loŋ baŋ, fo Supreme Islamic Council loŋ baŋ. Fitinoo be bo la daa wo daa, mansakundaa be loo la le ka a je ko ka wo fitinoo ɲiŋ stop. Fo m maŋ wo je. Ŋa wo je jaŋ ne, because misilimoolu faŋo dammaalu teema, dammaalu ye fitinoo ɲori ɲori ɲoo kaŋ ne. Bari mansakundaa la loo kaŋ kuŋo, poliisi kundaa dulaalu to, wo le mu ka a je ko fitinoo ɲiŋ wo ye daŋ. So i ye miŋ fo, i tooɲaa le fo de. I ye a tu mansakundaa bulu, mansakundaa ye i la jiibeeroo ke. Bari mansakundaa fanaŋ miŋ bi jee, niŋ i ye rajoo dii ɲinnu la, i naata wo koolaa, wo naata ke fitinoo ti. Walla wo jalayiroo bee bi taa itolu le kaŋ de. Bari ntolu fanaŋ maŋ ɲaŋ na soŋ na ɲiŋ na. Ɲinindirilaa be ɲinindiroo la, a maŋ a loŋ fo a be a soto la, fo a te a soto la, janniŋ a be a soto la faŋ ntolu ŋa fitinoo ke. Wo fanaŋ maŋ ɲaŋ na ke ko. Fitini maŋ ɲaŋ Gambia faŋ. Ɲiŋ ne mu kumoo ti, feŋ wo feŋ ɲanta fitinoo samba la naŋ, a maŋ ɲaŋ na ke la Gambia kono. Haa, anduŋ miŋ be fitinoo bayi noo la, wo le mu m be ɲiŋ kacaa miŋ na. Ɲiŋ doroŋ ne si fitinoo bayi noo. Haa. Haa, i ye a loŋ nte, n ko ne m baadiŋolu le, m baadiŋolu be Ahmadiyya. Exactly. Nte faŋo mu misilimoo ti. So niŋ ntolu taata n seyinta ɲoo la, wo haramuta le. I ye a loŋ ite niŋ i baadiŋo miŋ bi jee, i niŋ a tilinta ɲoo la, i ko i niŋ wo le ɲanta kele la, a be duu la le de. Wo haramuta le. Gambia m bee baadiŋ kiliŋ, wallahi. M bee baadiŋ. Ok. M bee baadiŋ, m maŋ ɲaŋ na soŋ ka la. Nte ka meŋ faŋo fo, i la amiiroo mu nte baadiŋo le ti. Yoo, yoo, yoo. So, i ye a loŋ moo maŋ nte daŋ jee. Wo le mu. Bituŋ wo, ɲiŋ kay, Ala maa bee ke la kayiroo ti. Ala ye jii sumaa boŋ jee. Amiin, Allah. M bee ye a domandiŋ na. Nte maŋ tara moo hit kaŋ, anduŋ m maŋ tara moo. No, wo le mu. I ye a loŋ Gambiyankoo doolu bi jaŋ de saani, itolu maŋ loo, itolu ye a miira nte ɲanta sii la jaŋ ne doroŋ, ŋa a fo Ahmadiyaalu mu kaafiroolu le ti, i keta teŋ ne, wo maŋ ke nte la dookuwo ti. No, no, no. Nte ka miŋ ke, nte ka kacaa le organize. Nte ka kacaa le organize, moo wo moo ye naa i ye taa fo. Lamoyilaa duŋ jiibeerilaalu, a tuta wo le bulu. Nte fee i maŋ ke a ti. Niŋ moo doolu fee mu a ti le, m maŋ balaŋ, bari nte fee i maŋ ke a ti. Anduŋ nte fanaŋ faŋ kuŋ maŋ ke Ahmadiyaa ti, bari wo maŋ a saabu n na rajoo to n ɲanta Ahmadiyaalu persecute la le, walla n ɲanta Ahmadiyaalu censor la le. It doesn't make sense. No, because prosecution wo mu Ala dammaa le taa ti. A baraka baake, a baraka baake, a baraka, a baraka, a baraka. Thank you so much, a baraka. Duŋ baadiŋolu, wo le mu n na last caller ti. M batu ŋa muruŋ Imam yaa. Imam? Naam. Imam, i ye kacaalu moyi le. Ŋa kacaalu bee moyi le, i sobeyaata baake. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. I ye a je miŋ bi jee doroŋ, wo le moolu ɲanta i hakkiloo tu la miŋ to, wo le mu ɲiŋ ti malla fitinoo, wo le ye tara keeriŋ. Saayiŋ kaari misilimoo ti, walla a maŋ ke misilimoo ti. Bari fitinoo wo le ka naa ke. Fitinoo niŋ a keta daameŋ, problemoo le ka naa miŋ ye a loŋ ko moo buka a daŋ loŋ. Ayi, moo buka a daŋ loŋ. Diina fitinoo duŋ ate koleyaata baake le. Wo le ye a tinna moo ye a to baake, moo kana fitinoo wo le naa ke. I si a faa noo ɲaa wo ɲaama doroŋ, i ye a kata fitinoo faa. Wo le mu. Ayi. Bisimilla. Anduŋ madaama mansakundaa le fanaŋ be i bulu, wo mansakundaa hakkoo be a bulu le pour a la kuwolu taamandi a ɲanta taamandi la ɲaamiŋ. Moolu be i ye a baraka baake. I la kumoo be moyi la, i ye a baraka baake. A baraka baake, Imaamu, wallahi, n fanaŋ kontaanita baake, a baraka baake, a baraka. Bituŋ baadiŋolu, wo le mu Imam Sidi Ali Janneh ti. Imam, Alamaa suutoo dii a la, a baraka baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi, i ye waatoo miŋ bee taa, suwo kuuta ɲaa wo ɲaa Sweden, i fele i naata sii ka moolu konotodiyaa, komi i dalita konotodiyaa miŋ na waati wo waati, anduŋ n jikita ko ɲiŋ kacaa moo jamaa be nafaa soto la jee le, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ temboo to i be i lamoyi kaŋ, aniŋ minnu ye a loŋ ko i bi naa i lamoyi la, minnu be jiibeeroo la, aniŋ minnu fanaŋ ye a loŋ ko i bi naa jiibee la ɲaato siniŋ. Wala wo kamma la doroŋ, Imam, ŋa i tentu, ŋa i jayi, Ala wo Maarii, Ala ye m bee so kayiroo la bankoo kaŋ. Bituŋ baadiŋolu, niŋ wo bota jee doroŋ, saayiŋ nte feŋ wo feŋ ke la doroŋ, fo ka programoo kumfaa, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Programoo miŋ ye a loŋ ko ŋa a dati niŋ Mansa Tallaa le tooma, bisimillahi rahmani rahim. A feleŋ futata kumfaa dulaa to, ŋa a kumfaa niŋ alhamdulillahi rabbil alamin na, moo maŋ kumandiroo ke jaŋ miŋ ye a loŋ ko a be kuma fo la miŋ mu kuma jawoo ti. Ŋa a loŋ ko moo doolu bi jee saferoolu ke, nendiroolu ke duuma jee, bari wo mu kuluwo daŋo le ti. Bayiri kafoo kono moo miŋ ka nendiroo ke, i ka a loŋ wo le la wo ye muŋ kuluu siifaa le soto. Anduŋ moo maŋ ɲaŋ na soŋ na i ye i la kuluwo je kafoo kono, because niŋ i ye a je a ka muŋ ne ke, a suloo ka jamfa baake le. So, ɲiŋ ne ye a saabu waati wo waati n ka tara diyaamu la Gambiya diŋolu ye. Sako ntolu minnu ye a loŋ ko nendiroo feeyaata n bulu saferoolu to, n na safere wo safere, a bee ka ke nendiroo le ti. N ko, kuma diimaa niŋ a maŋ baŋ daa kono, kuma jawoo maŋ ɲaŋ na fo la. Kuma jawu foo mu maasiiboo le ti, anduŋ Ala subhanahu wa taala maŋ lafi a la, aniŋ moolu minnu be siiriŋ i te lafi noo la a la kaatu ko i maŋ lafi a la, moolu maŋ ɲaŋ na ka kuma jawoo fo. Niŋ n naata jaŋ kacaa le n sii jaŋ, niŋ i ye a je keebaa fuloolu be ɲoo mindi la jiikandoo la, sukuroo le bi jee. So niŋ kacaa ye n sii jaŋ, kacaa ɲanta ke la muŋ ne ti, a ɲanta ke la londoo ɲini dulaa le ti. Niŋ ite maŋ a loŋ, i ye i lamoyi moolu miŋ ka a fo, i ye i lamoyi fo i se londoo soto. Niŋ i ye a loŋ fanaŋ, i ye domondiŋo miŋ loŋ, kana a ke niŋ nendiroo ti, kana a kamfaa, ɲiŋ maŋ ke kamfaa kuu ti. Diinoo kono moo buka kamfaa jee, kaatu ko ite se kamfaa ɲaa wo ɲaa, ite se wataajoo bayi noo ɲaa wo ɲaa, ite maŋ fisiyaa Muhammadu Baa ti ɲiŋ diinoo kono. Muhammadu Baa, i ye a fo n ye le kawandilaalu. Kabiriŋ a taata Taif waatoo miŋ na, i ye a buŋ beroo la. Bii jaŋ ntolu la peresidaŋolu ɲaatonkoolu, hani n na opposition kafoo, miŋ ye a loŋ ko minnu sontota oppositionolu bee ti, i ye a miira wolu la leader, niŋ wolu taata dulaa to i ye i buŋ beroolu la. I ye a miira wo kiitiyo be baŋ na noo le baŋ? Bari n na kuntiibaa miŋ keta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti, a taata Taif le, i ye a buŋ beroo la, labaŋo le i ye a barama, i ko fo a la samatoo kono, yeroo ka suruntu. Wo loo dulaa to a se Ala daani noo le a ye wo moolu buruka. Bari a ko hani, tumandoo bi jee, minnu be bo la ɲinnu bala, wolu be ke la misilime kendoolu le ti minnu ye a loŋ ko i be Ala batu la. So, ali ŋa ɲoo deemaa, ali ŋa ɲoo yaamari, ali ŋa ɲoo kawandi sooneyaa kono. Forcé buka kuu wo kuu ke noo. Bari niŋ i ye moo forcé, dankeneyaa faŋo buka tara jee. Busoo niŋ a ɲaa be a la waatoo miŋ na, a be a ke la le. Niŋ a ɲaa maŋ tara busoo la waatoo miŋ na, i ye a bula miŋ na, a te a ke la, ɲiŋ noŋ problemoo ti. So, ali ŋa soŋ ŋa kacaa. Kacaa beteyaata baake, ŋa n foɲo wacawacoolu la. Bari n na kacaa dulaalu fanaŋ, ali ŋa n foɲo nendiroolu la, nendiroo maŋ nafaa soto, sako musoo. N be ɲiŋ fo la le de, niŋ Ala sonta, Binta, ite Jawara, ite too be n bulu jaŋ ne, sooma we will make you famous. Kaatu ka bo bii suutoo la, n be ite la kuwolu start la ka a kisikisi. Fo ite mu wo musu desperate wolu ti baŋ, miŋ ye a loŋ ko a niŋ a keemaa ka a bee beŋ problemoo la. Niŋ a niŋ a keemaa ye problemoo soto buŋ kono, a ye naa loo banta baata a ye kee doolu neŋ. Fo ite mu wo moo siifaa le ti, n na kisikisiroolu be n samba la wo to le. So, wo kamma la doroŋ bituŋ baadiŋolu, ŋa alu tentu ŋa a je. No, musoo maŋ ɲaŋ na ka naa kafoo kono ka nendiroo ke. Sako i ka kee neŋ. Kee miŋ niŋ a la musoo mu ite niŋ i keemaa. Niŋ i ye a tara ite ye keemaa faŋo soto, ite keemaa ɲanta a buloo likiliki le de. Wandi musoo buka wandi keelu neŋ de, a maŋ koyi. So, ali ŋa n foɲo nendiroo la. Nte ŋa a miira nuŋ, boyindiŋolu le bi naa ka nendiroo ke jaŋ, because wolu dalita wolu la i se nendiroolu ke, i ye a miira fo it's a lifestyle. Bayiri ntolu, Niŋ ŋa kurtoolu jindi duuma, ŋa ɲiŋ dendika bulubaalu duŋ, n na lifestyle ka ke miŋ ti, m be a fo la ɲoo ye jaŋ niiga, m be kumoolu fo la, m be nendiroolu ke la without even realizing them. So, ɲiŋ mu maasiibe baa le ti. Bari nte ŋa wo loŋ kee le la, sako a te ke la noo keebaa ti, bari dindiŋolu minnu ye a loŋ ko ka bo sanji 14 ka taa fo sanji 18. A si tara noo, bari niŋ i ye sanji 20 faŋo soto, i maŋ ɲaŋ na ke la kalabantee ti, i ye ke nendirilaa ti. Sako ite ko ite mu musoolu ti, i ka naa platformoo to, i ka a fo wandi keelu, alitolu mu naafikoolu le ti, i be moolu neŋ na, ite mu musu siifaa ɲaadii le ti, anduŋ ite ko ite bota Jawara kundaa le. Jawara, wolu ka ke moolu le ti minnu kuluuta. Dukare, ali ŋa kuluu, kuluwo beteyaata le. Ɲiŋ alifaa miŋ ye a loŋ ko a be kawandoo la, ɲiŋ mu lonnaa le ti. Bii niŋ i taata YouTube, Imam Sidi Ali ye miŋ doroŋ doroŋ ke jee, niŋ i ko i be wo bee jiibee la, i be tara la seeriŋ lookuŋ kiliŋ non stop, i be a la programoolu jiibee la, anduŋ a be ɲiŋ miŋ bee ke kaŋ, a maŋ kodi ɲini jee, bari imam be a la dookuwo la le, a maŋ kodi ɲini jee, a buka sadaa daani. So a ka ɲiŋ miŋ bee ke, a ka a ke le voluntary, ka a je ko Ala ye miŋ laa a kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa londoo miŋ soto, m batu ŋa wo londoo fintindi n niŋ moolu ye a janjandi. Ɲiŋ ne mu wisdom ti. Ɲiŋ ne mu fankamaayaa ti. I ye londoo soto, bari i maŋ wo londoo, i maŋ sii a kaŋ. I ye wo londoo cika le i niŋ moolu ye a talaa. Tuma la miŋ na wo be wo londoo talaa kaŋ, ite ɲanta munafaŋ na jee, i keemaa ye munafaŋ jee, i la wuluulaalu ye munafaŋ jee, bari ite ko i maŋ kuu noo fo ka naa bantabaa to, ka nendiroolu ke. Dukare, wolu ɲanta daŋ na le, ŋa ali daani, ali a ke Ala niŋ a la kiilaa ye. Niŋ n naata ɲiŋ programoo to, n na platformoo to, ntolu maŋ lafi nendiroo la. Tooɲaa loŋ, we can agree to disagree, or disagree to agree, whatsoever you may. I si a fo noo le, nte wo de n maŋ soŋ ɲiŋ na. Wo maŋ, hadamadiŋolu n ka kuwo je ɲaamiŋ, you know, waati waati i be fata la le. Because Ala ye n daa wo le ɲaama. N ka kuwolu je ɲaamiŋ, doo la moo ɲiimaa, wo le mu doo la moo manee ti. Doo la moo jawoo, wo le mu doo la moo betoo ti. Doo la kunna kuwo, wo le mu doo la kunna diyo ti. So, duniyaa be looriŋ wo le ɲaama. Bari Dukare, nendiroo ali ŋa wo tu jee, sako niŋ i keta musoo ti. Yaara faŋ tubaabuduu fele, a ye musoolu faliŋ bulu, musoolu keta nendirilaalu ti, i ye keelu fili laariŋ buŋ kono. Fo ɲiŋ mu musu sonkalaalu ti baŋ? Niŋ mu musu sonkalaa ti, i be nte tara la jaŋ ne. N ko i be a loŋ ŋa sonkoo noo le de. I be n tara la jaŋ ne. N na platformoo to, niŋ ŋa moo wo moo samba naŋ n na platformoo to, I'm the driver. N ka wo fo le de. Nte le ɲanta wo maarii protect la. N maŋ ɲaŋ na moo samba la n na platformoo to. Niŋ ŋa moo samba la n na platformoo to, i niŋ a maarii si disagree noo le. A ye miŋ fo, a maŋ ke ko moo bee be laa noo la. I si a fo noo le, haa, nte wo maŋ laa. Bari a maŋ ɲaŋ na ke la nendiroo ti. Niŋ miŋ ye nendiroo ke, nte be loo la le, ŋa a fo ite maarii ye ko i maŋ ɲaŋ na nendiroo ke la. Anduŋ ɲiŋ ne mu first warning ti, because n nene maŋ i je ɲiŋ platformoo to bii le i naata, fo i mu musoo le faŋo ti, fo i mu kee ti, m maŋ a loŋ. Bayiri saayiŋ Gambiyankoolu, keelu ka i faŋolu ke musoo ti le, i ye ke nendirilaa ti. Musoolu ye i faŋolu ke kee ti, i ye ke nendirilaa ti. Mandinkoolu ye i faŋ ke suruwaalu ti, i ye ke nendirilaa ti. Suruwaalu ye i faŋ ke mandinkoolu ti, i ye ke nendirilaalu ti. Ali ŋa nendiroo tu jee, nendiroo ka daa tiɲaa le ke. Hadamadiŋo niŋ i ka nendiroo ke baake, i ye a loŋ muŋ ne ka ke? Niŋ i salita, i duwaata, i la duwaalu buka jaabi. Niŋ i duwaata i faŋo ye, i la duwaalu te jaabi la. Niŋ i duwaata moo doolu ye fanaŋ, i la duwaalu te jaabi la. Wala wo kamma doroŋ, baadiŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali niŋ ali teeri kanuntee loŋ, Pa Modou Bojang, miŋ ye a loŋ ko bii wo le be siiriŋ ali ye jaŋ. N si taa n na kankulaaroo to, niŋ wo bota jee doroŋ, n si saroo dii, fo niŋ Ala ye n bee niyo sii saama la, ala baraka. Ni Ala ye soŋ meŋ na a munta kana juta la, ɲaamandoolu te jee, niŋ i te ko i taamansiya, feŋ te mennu bulu i dira wolu balu ɲaa. Bulli Shop, ɲiŋ ne le be a Brikama Police Stationoo ɲaatiliŋo la, Brikama saatee baa kono. I ka mobiloo siifaa bee le waafi, i ka a fo ɲiŋ mobiloo miŋ ye ko smartphone. Kabiriŋ iPhoneolu baŋ, Samsung, Sony Ericsson, BlackBerry, Nokia, aniŋ mobiloo siifaa wo siifaa. Walla ali kacaaɲooyaa 995-7262, 928-5700, 779-9530, walla 340-1310. Bulli Shop de, i la mobiloolu i ka minnu waafi, i bee mu kutamaalu le ti, anduŋ i taamandoo sooneyaata, anduŋ i niŋ feŋ ne ka naa, i ka a fo miŋ ye warranty. Ko niŋ i la mobiloo tiɲaata, i si a murundi noo jee le, i ye a dadaa walla i ye doo dii i la. Bari i maŋ naa daŋ wo la, i ka SIM kaatoolu niŋ top-upoolu fanaŋ waafi le, networkoolu minnu ye a loŋ ko i bee be Gambia. Kabiriŋ Africell loŋ baŋ, fo Qcell loŋ baŋ, Gamcell loŋ baŋ, fo Comium loŋ baŋ, i ka ɲinnu bee waafi le. Bulli Shop, i maŋ naa daŋ wo fanaŋ na, Mobile accessories, minnu be ko charger le, earphone le, aniŋ mobile cover, ka taa screen protector, puru niŋ i la mobile joronta a kana teyi, i ka ɲinnu fanaŋ muumee bee waafi le. Walla atolu minnu ye a loŋ ko ali ka taa liifoo la Gambia. Saayiŋ a jaakaloo banta le de, niŋ ali futata Gambia faŋo to, ali se mobileolu saŋ jee, mobileolu minnu ye a loŋ ko i daa be sooneyaariŋ anduŋ i maŋ koleyaa, Bulli Shop wolu le ka i waafi. Ɲiŋ kamma la, ɲoo saboo miŋ ka ke airport to, i se a je ko alitelu ye kana wo la. Walla ali ŋa taa noo Bulli Shop, miŋ ye a loŋ ko a fere Brikama Police Station o ɲaatiliŋo la. Bulli Shop naata le puru ka ali dahandi, niŋ a naata ali la ɲiŋ bulu kono diyaamu diraŋo la. Walla Bulli Shop, ɲoo ko yoo. N baadiŋolu, niŋ i ye a tara i be Zurich maafaŋo la Switzerland kono, aniŋ Switzerland daa wo daa, walla fo i be Germany le baŋ, niŋ ŋa a tara feŋolu le be i bulu, feŋolu minnu ye a loŋ ko i lafita ka i kii Gambia, kabiriŋ motoolu baŋ, fo siiraŋolu, taabuloolu, feŋ wo feŋ ite ye a miira i se a kii noo Gambia le, ali feeroolu ke, ali niŋ Smiling Coast Transport aniŋ Shipping Company, ali niŋ i ye ɲoo moyi. Itolu be ali ye daamiŋ, wo lemu Switzerland bankoo kaŋ, saatee miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Zurich, anduŋ i ka Switzerland feŋolu bee le taa ka i kii Gambia aniŋ Germany la dulaa doolu to, minnu be ko Freiburg aniŋ Stuttgart. Walla niŋ feŋolu be ali bulu, ali lafita miŋ kii la Gambia, ali kacaa ɲooyaa 0041 796 631 176 walla 0041 793 242 362. Smiling Coast Transport aniŋ Shipping Company, wolu le naata ka ali dahandi ɲiŋ kamma la ka feŋolu kii ali ye Gambia. I daa maŋ koleyaa, kuwo bee be sooneyaariŋ. Anduŋ i ye experience o soto le niŋ i naata feŋ kiyolu la. Walla ali ye ali la feŋolu dii la ɲaamiŋ, i ka a futandi ali ye wo le ɲaama Gambia. Smiling Coast Transport aniŋ Shipping Company, miŋ be ali Switzerland bankoo kaŋ, i ko i naata le ka Gambia diŋolu dahandi, niŋ a naata i la kiilaariyaa la feŋolu la, i ka minnu kii Gambia. Jula Finance Money Transfer. Baadiŋolu, juloolu siyaata le de, bari Jula Finance, itolu maŋ ɲoŋ soto. Jula Finance, wolu saayiŋ niŋ i lafita i la mobile top up la Gambia, walla i baadiŋolu le soto jee minnu ye a loŋ ko i lafita ka i la cash power top up. Ali bi taa la daamiŋ, wo lemu Jula Finance Money Transfer ti. Walla ite be daa wo daa Angleterre walla duniyaa daa wo daa, i lafita kodoo kii la Gambia, ɲiŋ kamma la i la moolu ye a soto, i ye miŋ kii i ye, i ye wo soto, anduŋ tariyaa ɲaama, ali bi taa daamiŋ, wo lemu Jula Finance Money Transfer. Niŋ ali ye kodoo kii Jula Finance Money Transfer, ali taata Guaranty Trust la bank bundaa wo bundaa to Gambia, ali be kodoo ɲiŋ taa noo la jee le tariyaa ɲaama. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be santoo to, sooma ŋa branchoo soto le jee le, n na branch doo be ali ye Bansaŋ, Baara, Gunjur, aniŋ Kombo, n na branch baa be wolu to, Kairaba Avenue. Walla baadiŋolu, niŋ ali lafita ali la kodoo kii la, walla ali lafita mobile le top up la, walla ali lafita cash power le top up la, ali Jula Finance kacaa ɲooyaa 0138 4240 426 walla 079 497 33233 walla 079 491 44674. Jula Finance, wo le naata puru ka ali dahandi kodi kiyo la fannaa la. Anduŋ fanaŋ saayiŋ ali baadiŋolu miŋ be Gambia, i maŋ ɲaŋ na fo la credit koo la, walla i maŋ ɲaŋ na i laa la diboo kono. Jula Finance, wolu le naata ka n dahandi. Yes, it's the Brixton Festa. Roll out Brikama. You done know this a mad settings. Body a one family. DRM and Brikama Society in Europe present to you this annual festival to raise funds for Brikama Health Center. Brixton Fiesta. When mi seh fiesta, mi mean party non-stop. And this one, it a go be mad and sick. Two nights jamming, 16 February, cultural dance, Brikama Youth Center, featuring Pa Bobo and the Tuba Kaira Band, Jalikeba and the Sutura Band, Freedom International Philanthropy, Badi Bunka, Otita, Santamba, Musafili, Keseng Keseng, our cultural masquerade dancing, Kankurang, Samayo, Kumpo, Zimba, and ticket is 50 dollars flat, hosted by Kitabu Fati and Humble Besenti. This is Body Out Promotion, Brixton Fiesta. 17 February, you done know this a history in the making. Joko Brikama live and direct. All white party featuring Gambia's finest and international artists. Asti, ENC, Balarangs, Not Easy, T Smalls, Viper, Reason Eight out of Jamaica, Chronic Bob, Crazy, Larry King, Aki Poncho, Makadidan, Swag Mansakunda, Daddy Lempa and Slim Daddy, Penetrator, Makabi, Lady Lina, Blackout JA, UK, Princess Menen, guest DJs of the night. We have Silver Mountain out of UK, Magic Touch out of Switzerland, Fireman, Live Talk, Milinki, Escaper. The ticket is 75 dalasi before midnight, 100 after. As we go with our slogan, Healthy nation is a wealthy nation. Hosted by Sticky B Promotion. Miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama.